Өрүү мичээр аргыстаах, истиҥник хас биирдии үүнэр күнү көрсүҥ, уонна эһиэхэ саҥа күн туох эрэ элбэҕи, үтүөнү эрэ аҕаллын диэн тураммыт, саҥа күн биэриигэ холбоммуккутунан эҕэрдэ! Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар сарсыарда эрдэттэн уһуктар биһи көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолаҥҥыт саҥа күммүтүн тэҥҥэ бииргэ үөрэ көрсүн диэн ыҥырабыт эһигини кытары бииргэ буолабыт Айта Константинова Михаил Сергеев бүгүн ахсынньы онус күнэ Дьэ, үлэ, үөрэх түмүктэнэр күнэ бээтинсэ үүннэ. Оннук. Онтон бүгүн аан дойдуга киһи быраабын күнэ итиэннэ кыыл-сүөл быраабын күнэ. Ону таһынан дьэ бу аан дойдуга футбол күнэ бэлиэтэнэр эбит. Бу күн оттон хас биирдии киһи бу үксүн эр дьон футболу сэҥээрэр буолуохтаахтар. Бүгүн оттон футболунан дьарыктанар дьоннор эһиэхэ эмиэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Оннугуттан бүгүн биһиги биэрбитигэр эмиэ өрүү да буолар курдук бээтинсэҕэ биһиги бэйэбитин эмиэ тургутан көрүөхпүт. Маныаха эһиэхэ ордук туох суолталааҕын биһиги сотору кэминэн тургутууга быһаарыахпыт. Итиэннэ биһиэхэ дьэ ыалдьыттар баар буолуохтара ол курдук киһи быраабын күнүнэн сибээстээн юрист биһиги студиябытыгар ыалдьыттыаҕа. Ону таһынан оттон биһиэхэ хас бээтинсэҕэ буоларын курдук саҥа кинигэни кытта билсиэхпит. Национальный пресса аан дойду медиа эйгэтигэр диэн норуоттар икки конференция ыытыллыбыт эбит. Бу туһунан эмиэ сиһилии кэпсиир ыалдьыттаахпыт. Онон дьэ спордунан дьарыктанааччыларга эһиэхэ бу түһээн төннүүтүн туһунан сиһилии биһиги бүгүн хаста да билсиэхпит. Ол эбэтэр нууччалыы эттэххэ налоговый вычет диэн бу дьэ спордунан дьарыктанааччыларга бу түһээн хата төннөрүн бүгүн биһиэхэ спорт министрин бастакы солбуйааччыта Леонид Спиридонов кэлэн сиһилии билиһиннэриэҕэ. Ону таһынан оттон биһиги устар бөлөхпүт, корреспонденнарбыт эһиэхэ араас интэриэһинэй сюжеттары бэлэмнээбиттэрэ. Бу 2 чаас устата ону эмиэ сиһилии билиэхпит, көрүөхпүт. Онтон билигин халлааммыт туруга хайдаҕын сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 27 31, күнүһүн 24 28, Илин эҥэр 33 25, күнүһүн 26 32, Хоҕор улуустарга сарсыарда өттүгэр 30 20, күнүһүн 18 23, Бүлүү хүнүнэн 26 22, күнүһүн 20 24, Өлөөн ылан тардыытынан 32 29, күнүһүн 28 29, Арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 10 23 18, күнүһүн 18 23, Халаман дигэр улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 4,5 32 градус тымныы, күнүһүн 34,5, Дьааҥыга 33-37, күнүс 33-36, Хотугулар хаалустарга сарсыарда өттүгэр 29-27, күнүһүн 27-29 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 26 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс сыта куораппытыгар кыралаан хаардыа сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах, күнүскү температура 24, 26 градус тымныы. Ити курдук оттон төһө даҕаны билигин ахсынньы аам-даам тымныытын хоччо биллэрбэт эрээри, эһиги бэйэҕитин харыстаныҥ, халыҥ сылдьын диэн сүбэлиибит. Онтон дьэ хассар өтөөн турдубут даҕаны туох хонуннаахпытый диэбитинэн уһуктабыт маныаха билигин республика сүрүн сонуннара билсиэххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Бүгүн ахсынньы ый онус күнэ студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Хаачыстыбалаах уонна куттала суох суоллар федеральнай программанан Ытык Күөл, Баайаҕа улуус таһымнаах суол оҥоһуллан бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Таатта Автодор диэн тэрилтэ былырыыҥҥыттан саҕалаан 7 километры суолу өрөмүөннээтэ. Учаастак начальнигынан Баайаҕа ыччата Дьулус Мандаров анаммыта. Эдэр дьон бэрт уустук сиргэ үгүс үлэни көрүстүлэр. Бу эркиҥҥэ суолга кутар буоралар табыгастаах сир суох буолан, тэйиччиттэн таһыынан үлэлээтилэр. Баайаҕаҕа тиийэр суол дьыл кэмиттэн тутулуктанан элбэхтэ уустуктары үөскэтэр этэ. Массыыналары трактор арыаллаан хастыы эмэ хонон тиийэллэрэ диэн олохтоохтор кэпсииллэр. Суол диэн олох хорук тымыра, онон тиэйии-таһыы үлэтэ сыыдамсыйара нэһилиэк экономическай сайдыытыгар эмиэ төһүү күүс буолар. Сотоҕо айан диэн айан булуурдаах айан буолар. Туохха буочуканы кытта дьон тиэйэн бараҥын айаннаан баран үс холоһуттан өссө ынарыттан урдата тыраахта кэлэн дьэ абыраатаары кини хостоҕун онтон таххан дьаһалга айан буолар. Инньэ гынан бу биһиги аны өйдүүр этибит бу холобур суол баар буоллаҕына аспыт таҥаспыт кэлиитэ аны бэйэбит оҥорон таһаарбыппыт ити эппит арыыбыт туохпут барыта быһыанта сиргэ баран үп-харчы буолан нэһилиэк олохтоохтору хаамыы тыыннара кини үптэнэ-астана үлэлэрэ ыраһанаалара олоххо дьэ киирэн эрэриттэн уонна өссө биһи эрэнэбит бу биир икки сылынан бүтүө диэн Ото хуол диэн хайды хорук тымыра буллай. Ол иһин биһи толуу салалтата уолу оҥорууга хаамай биир сүрүн болҕомтобутун уурабыт. Ол курдук бу кэнники сылларга Ытык Күөл, Туора Күөл холун оҥоттордубут, Ытык Күөл Дэбдиргэ холун оҥоттордубут. Ити муниципальнай холлар гынан баран үбүлээһинэ барыта Москваны кытары Москва федеральнай үбүнэн. Уонна бу билигин Ытык Күөл Баайаҕа холун бырайыактарын бүтэрдибит. Иннинэн бу республиканскай холтан арахсыыттан 7 километрин бастакы этабын бүтэрдибит. Өссө икки этап хаалла, 10 уонна 11 уонна 18 километр. Оччотугар була Баайаҕа дьонугар оройуон киинигэр куоракка тиийиилэригэр үрдээх үчүгэй суол баар буолар. Онно хаама үчүгэй Баайаҕа үрдээх элбэх тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата оҥоһуллар. Онно переработкалыыр улахан сыах оҥорбуппут. Онон онно оҥоһуллубут бородууксуйа бу улуус киинигэр, республика киинигэр атын улуустарга таххарыгар үрдээх үчүгэй улахан кыах үөскүүр. Ол аата дьон бородууксуйата үчүгэйдик батан дохуоттара улаатыытыгар үрдээх көмөнү оҥоруохтаах бу суол. Онтон күн бэҕэһээ Россия үрдүнэн Аҕа дойду геройдарын күнэ бэлиэтэммитэ, Дьокуускайга ааттары төнүннэрэн диэн үөрүүлээх тэрээһин ыытыллыбыта. Онно сэрии кыттыылаахтара итиэннэ Нам, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыбыттара. Ону таһынан интернет сибээһинэн туһанан Тверь уобалаһыттан Ржев оройуонун бэрэстэбиитэллэрэ ситимнэспиттэрэ. Быйыл Тверь уобалаһыгар көрдүүр-ирдиир экспедицияҕа 20 устудьуон барыаҕа. Билигин бу оройуоҥҥа Владимир Сантуев номнуо үлэлиир, кини Аҕа дойду сэриитигэр сураҕа суох сүппүт Саха сириттэн барбыт буойуннар көмүс уҥуохтарын көрдүүр. Геройдар Федор Кузьмич Попов уонна Федор Матвеевич Околоков тустарынан сырдаталлар, онтон үсүһүнэн Ржевка өлбүт 2 тыһыынчаттан тахса саха солдаттарын аатыгар тахсыбыт кинигэ уонна онно тутуллубут мемориал туһунан биһиги кэпсиэхпит. Бу мероприятие биллэн турар хаамай сүрүн сыала эдэр ыччаты, кэлэр көлүөнэни Ийэ дойдуну, Аҕа дойдуну таптыырга, көмүскүүргэ, онно иитэргэ, иитэр үлэни ыытыыга аналлаах. Уонна бу маннык мероприятиелар салгыы буолуохтаахтар. Холобур, аны сайын Ржев куоракка, Тверь, Ржев, Брянскай куоратынан эдэр ыччаттар пробегтара тэриллиэхтээх. Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Попов төрөөбүтэ 100 сылын көрсө Дьокуускайга документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Федор Кузьмич Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан хорсуннук сэриилэспитэ. Кини 1943 сыллаахха 467 стрелковай полкаттан Глушес дэриэбинэ аннынан Днепр өрүһү аан бастакынан туораан Биохонтан тахсан ньиэмэс саллаатын кыргыбыта. Итиэннэ өстөөх кимэн киирбитин тохтоппута. Бу уонна да атын герой Герой Федор Попов хорсун быһыытын, олоҕун олуктарын хабар киинэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Саха фильм тэрилтэ кыттыгас бырайыактара буолар. Документальнай киинэ ис хоһоонун Валерия Баишева суруйбутун режиссер Евгений Осипов уһулла. Сценарийга мин баар чахчыларга олоҕурбутум. Гаврил Колесов «Салат санаата» диэн кинигэтэ баар. Биһиги Сүөдэрбит диэн балта балта суруйбут эмиэ Филатова, Марфа Филатова кинигэтэ баар. Те араас элбэх чахчыларга олоҕуран туох даҕаны өйтөн оҥоруоһуох дьиҥнээх документальнай киинэ сценарий этэ. Манан сонуннары түмүктүүбүн чаас аҥаранан эфиргэ көрсүөххэ диэри. Павел Никифоровка сарсыардааҥы сонуннарын иһин махтал буоллун. Ити курдук чаас аҥаара кэриҥинэн эмиэ көрсөхпүт. Оннук. Онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт, ол курдук көрөөччүбүтүгэр санатыы этибит, эһээ дьылтан алгыстаах ымыыны ыллахытына эһиги ахсынньы 30 күнүгэр быһа бииргэ соһуччу бэлэхтэри тутуоххутун сөп. Маныаха Саха национальнай көдүрэ иһитиннэрэр хампаанньа маннайгы этээһигэр эһиги бу курдук ол үчүгэй ымыылары, баҕа санаалары суруйар ымыылары ыллаххытына эһиэхэ купон бэриллэр. Бу купон оттон аҥаарынан эһиги олус үчүгэй сыаналаах бистэри сүүйэн ылыаххытын сөп. Бу купон боттүн биһиги ылабыт, боттүн өттө тэрийээччилэргэ хаалларабыт. Дөрүппүн баран. Бу маннаттан бу ымыыны быһааран эрэ булаххаттан бу хас биирдии киһиттэн хаҥачыка туох эрэ үчүгэйи эрэйэн, хадара бу маннык билэтэргэ карта желаний диэн бар дии. Ол оннуккуттан бу хас биирдии ымыыга эһиги 2022 сылга бэйэҕит баҕа санааҕытын суруйаҕыт уонна биллэн турар ким эрэ маннык тиһиэбигэр дьэһдьэн хөп. Ким эрэ паспорын хаатыгар уктуон хөп, уонна эбэтэр бу манна кэннигэр үчүгэй баа магниттаах, онно эһиги өрүү бу баҕа санааҕытын толороргут туһугар холодильникка эбэтэр көстөр сиргэ уура хотун ыйыаххытын сөп. Оннук аһан эһээдьи буттаман. Чысхааҥҥа өйүн Наһаа үчүгэй бу кыдьык даҕаны мин сыалым, мин баҕа санаам диэн бараҥҥыт суруйдаххытына эһиги бэйэҕит бу сыалы баҕа санааны толороргутугар өссө күүс эбиллэр, ону таһынан бу харысхаллаах буолаҕыт. Манна биһиэхэ дьэ ыыталлар, ол курдук улуустарга атыыланар дуо дииллэр, маныаха биһиги иһитиннэриэ этибит. Бу эһээ дьыл алгыстаах ымыыларын улуустарга Саха национальнай көрдөрүү-иһитиннэрэр хампаанньа филиалларыттан билсиэххитин сөп. Аммаҕа, Бүлүүгэ, Горнайга, Намҥа, Сунтаарга, Тааттаҕа, Уус Алдаҥҥа, Үөһээ Бүлүүгэ, Хаҥаласка уонна Чурапчыга. Итиэн оттон дьэ бу Сунтаарга Ньурбаҕа нэһилиэктэригэр эмиэ бааллар, ол курдук Сунтаарга Бордоҥҥо, Кутанаҕа, Элгээйигэ, Кэмпэндээйигэ уонна Сиэйэҕэ, оттон Ньурбаҕа Маарга, Өҥөлдьүгэ, Чукаарга, Малдьаҕарга уонна Маалыкайга эмиэ бааллар эбит. Баһаам хингэ хиргэ дьэ бу тэличчи бу ымыылар эһиги ылыаххытын сөп уонна ахсынньы 30 күнүгэр эһиги олус үчүгэй сыаналаах бириистэри бириистэри сүүйүөххүтүн сөп. Онно дьэ бириистэрбитигэр туохтар баалларый? Онно булан икки сабыс-саҥа массыына 2021 сыллааҕы Hyundai Solaris уонна Kia Rio массыыналар. Ол массыыналар бу бэрт соторутааҕыта биһиги студиябытыгар эмиэ киирэн турбуттара. Ону таһынан сыттыын даҕаны олус саҥа массыыналар. Хабыс саҥа. Хабыс саҥа. Олус үчүгэй дьэ бу 2022 сылга сабыс саҥа массыыналаах, ону таһынан киэсиир учаастагын, 13 айфоннары, оттон көмүс оҥоһуктары араас барыта бар. Бытовой техника арааһа, онтон да атын сыаналаах бириистэр эһигитинэ ахсынньы 30 күнүгэр күүтэллэр. Онон бу курдук баҕа санаалары хуруйар ымыылары Саха национальнай көдөрөһүтүнэрэ хампаанньа маннык этэһигэр кэлэҥҥит бу Дьокуускай куорат Орджоникидзе уулусса сүр наҕыс нөмүрдээх дьиэтигэр сарсыарда 9 чаастан киэһэ 6 чааска диэри эбиэккэ тохтобула уонна өрөбүлэ суох кэлэн атыылаһыаххытын сөп. Отон дьэ билигин эппитин-сииммитин чэбдигирдэ, уһукта, сэргэхсийэ таарыйа эти хааны уһугуннарар рубриканы көрүөххэ. Саҥа күнүнэн күндү доҕоттор, эрчимнээх зарядкаттан күммүтүн хаҕалыахайыҥ. Ити курдук бастакы упражнениебытын хаҕалыахайыҥ. Аҥаар тобукпутугар турабыт, биир атахпыт туора барар, илиибит эмиэ ол диэки холбуубут уонна кыратык атахпыт диэки выпад оҥоробут. Выпад оҥоробут, илиибитин араарабыт, түөспүт быччыҥын ууннарабыт, төттөрү холбуубут уонна төттөрү балаһыанньабытыгар кэлэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук атахпытын уларытыахпытын наада. Аны биири түөр оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Иккис упражнениетыгар көһүөххэйиҥ. Биир атахпыт иннигэр, биир атахпыт иннигэр уонна кэннигэр илиибит илиибитин түөспүт диэки тутабыт уонна түһэрбэппит. Хаҕалаатыбыт. Манан иннигэр хардылыырбытыгар атахпытынан Т буква курдугу уруһуйдуу сатыыбыт. Кэннигэр корпуспутун эргитэбит. Илиибит көнө. Атахпытын уларытабыт. Ити курдук уончата хатылыаххытын сөп. Үһүс упражнениебытын олорон эрэ оҥоробут. Маннык олоробут. Атахпытын тобукпутугар толкурутабыт. Арый тэйиччи уурабыт. Уонна туора түһэрэбит. Манна тааспыт үлэлиир. Тааспыт сүрдээх мобильнай буолар. Чэпчэки диир буоллаххытына илиигитин арааран баран оҥороххутун сөп. Илиибит көнө. Илиитэ суох. Манан зарядкабыт бүттэ. Чэгиэн буолуҥ, доруобуйатын көрө сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Ити курдук чэгиэн буолуҥ, эрчиллиилэри өрүү даҕаны ити курдук оттон хамнанан, эрчиллэн, хааҥҥытын эргитэн, сэргэхсик бүгүҥҥү күммүтүн көрсүҥ. Оннук оттон дьэ бээтинсэ буоларын курдук уонна биэрибит саҕаната эрэнэрбиппит курдук биһиги көрөөччүбүтүн кытары кыратык оонньоон ылыахпытын баҕарабыт. Ол курдук эйиэхэ ордук туох суолталааҕын биһи аҥардас уруһуйтан быһаарыахпыт. Ол курдук билигин дьэһиэхэ көрүөххэ. Бу манна биһиэхэ оттон тараахтар бааллар. Биэс устука тараахтан дьэ хайата ордук эһи сүрэххитигэр, дууһаҕытыгар ордук чугастык сытарый. Бастакыта дуу кыһыл, иккиһэ дуу, үсүһэ дуу, төрдүһэ дуу, бэсиһэ дуу. Хайа тарааҕынан дьэ астына дуоһуйа сарсыарда да туйан тураммын үлэҕэ барыаххытын иннинэ тарааныа этигитий. Ону дьэ аҕыйах кэминэн биһиги түмүгүн билиэхпит, дьэ хайдах эһиэхэ бу тараахтар суолталаахтарый. Онтон билигин дьэ сулустарбыт тугу кэпсииллэрий, бүгүн күммүт хайдах буоларый, ону сиһилии гороскоптон билиэххэ. Хой. Бу күн олус көхтөөх, күүрүүлээх буолар чинчилээх. Дьоҥҥо аһаҕас буол. Оҕус. Тус бэйэҥ майгыгын-сигилигин көрүн. Эйигин ахсарбат да дьон үлэҕин үрдүктүк сыаналыахтара. Игирэлэр. Эппиэтинэһи бэйэҕэр ылын. Бэлиитикэни кытта сыһыаннаах үлэ табыллыа. Араак. Күннээҕи сыалгын ситиһэргэ дьулус. Дьиэ кэргэҥҥэр эн ураты болҕомтон наада. Хахай. Араас уустуктары көрсүөн, ону таба туһаныаххын эрэ наада. Хобу-сиби тарҕатыма, дьону кириитикэлээмэ. Кыыс. Аҕа саастаах дьон муударай сүбэтин иһит. Үлэҕэр этиһии төрдө эн буолсугун, онон бэйэҕин хонтуруоллан. Ыйааһын. Күн иккис аҥаарыгар харчы дьыалата сытыытык туруон сөп. Элбэҕи саба тута сатаама. Скорпион. Сарсыарда сэрэхтээх буол. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ тылын-өһүн болҕойон иһит. Охчут. Интэриэһинэй кэпсэтии күүтэр. Искусствоҕа, музыкаҕа, киинэҕэ уонна комментарнай салааҕа үлэлиир дьон бу күн табыллыаххыт. Чубуку. Атын дьон хабалатыгар киирэр куттал баар. Бүгүн оннуттан хамсаабатах дьыалаҕын түмүктээ. Күрүлгэн. Күннээҕи дьарыгын үөрүүнү аҕалыа. Үлэ көрдүүр, үлэһиккэ наадыйар күрүлгэннэри табыллыы күүтэр. Балыктар. Олоххун тупсарарга эриэккэс түгэн көстүөҕэ. Массыыналаах дьон суолга сэрэхтээх буолуҥ. От ити сулустарбыт сүбэлэрэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт, бу сүбэлэринэн эһиги салайтараҥҥыт, күҥҥүт өссө ордук таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Оннук оттон биһиги биэрибит саҕана эппиппит курдук бүгүн аан дойдуга киһи быраабын күнэ бэлиэтинэр маныаха биһиэхэ Правовая республика диэн юридическай фирма юриһа Василий Ревасович Прокопьев кэлэн ыалдьыттыыр. Василий Ревасович үтүө хастарданар. Үтүө Ото бүгүн идэлээх күҥүтүнэн диэххэ тутоойоттон биллэн турар хас биирдии юрист киниттэн киһи быраабын аҥаччылыырга, көмүскүүргэ үлэлэһэр буоллаҕа дии. Оту кэлиҥҥи кэмҥэ бу киһи быраабын көмүскээһиҥҥэ төһө элбэх уларыйыылар киирдилэр? Онтон билиҥҥи көрүҥүнэн бу 1904 сылтан ыллыаҕыттан чэкин уларыйыы баар, тоҕо диэн кин бириэмэ уларыйан иһэр буолабыт да. Бу билиҥҥи чай бу этэргэ дылы ковид бириэмэтигэр ол эмиэ эмиэ дьайар диэбит курдук сөп. То есть бу конвенцияҕа бу декларация быһаарытынан сөп, бу право на здоровье диэн баар буолуохтаах сөп. То есть бу государство бу олорор сирин көмүскүөхтээх диэн сөп. Ол иһин бу биһиэхэ бу мааскалар, оннук маннык дьабарты киирдилэр диэбит курдук сөп. Ол иһин ол декларацияны тутуһаннар диэбит курдук оҥороллор сөп. А так бу декларацияны сиһилии кэпсээтэххэ, бу түрүнэҕэ сыллаахха Элеонора Рузвельт оҥорбута бу юристары кытта. Бу дьэ Второй мировой кэнниттэн киһи быраабын көмүскүүргэ диэн сөп. Ылыммыттара ол барыта уже оҥороннор түрүнэҕэ сыллаах ылынаннар, оны 1905 сыллаахтан уже бу күнү бэлиэтиир буолбуттара. Ха, потом бу декларация дьэ бу уопсай отут статьялаах, дьэ бу киһи олоҕуттан саҕалаан тугу идэтин, үлэтин иһин бардын бэйэтэ талар бырааптаах диэн буолар. Аха, тон бу холобура иһин биир оҕо уонна улахан киһи бырааба диэн туспа буоллаҕа дии. Аха, бу кинилэр хайдах киирэн, хантан киирэн билсиэхтэрин сөбүй бэйэлэрэ? Антон бу оҕо бырааба диэн 1999 сыллаах ылыммыта туспа. Ол инньэ дьэ барыларын бииргэ ылаллар этэ. Оҕо бырааба диэн дьэ бу таһараазатарга киһи оҕо олоруохтаах, оҕо доруобай буолуохтаах, оҕо ааттаах буолуохтаах диэн курдук сөп. Ол барыта эмиэ ылыммыта, так бу оҕо көмүскэлэ диэбит курдук уже отдельнай оҕо быдан туох булла куһаҕаҥҥа дьайыыгайын киирэн хаалан сөп, мөлтөөх диэн улахан киһи ол онтон барытын көмүскүү дьиэхтээх диэн буолар. Онно барыта уже отдельный тугунан туохха декларация барыта уһурулла сылдьар. Ото биллэн турар бу кинигэни киһи уруна сылдьыбат. Элбэх киһи тутатына баҕар интернетка да баара буолуо. Боростой оҕустук бу. Атын боростой оҕустук интернетке киирэн көрүөххэ сөп. Онна бу Российскай Федерацията Конституциятыгар баар бэһэстэн төрүн статья аҕалла. Оны эмиэ ааҕан көрүөххэ сөп диэн. Ордук ханнык бу холобура эһиги тэрилтэҕитигэр буоллун да, эһи опыкутунан да буоллун, хайдах быраапка бу киһи сүбэ амаларый? Атын биһиэхэ основном үлэбит диэн бу киһи по праву защите диэн курдук право защиты потребителей диэн курдук сөп то бу киһи албыҥҥа тоон түөкүҥҥэ киириэ уохтаах диэн курдук туох өксүн өрөллүүбүт. То есть киһи интэриэһин то бу албыҥҥа киирбит киһини дьэ көмүскүүбүт диэн сөп. То есть киһи быраабынан көмүскэлгэ эмиэ бырааптаах диэн курдук буолар. Ону эмиэ барытын биһи көмөлөһөбүт диэн курдук сөп. А так киһи оннукка түбэспит буоллаҕына дьэ бу контроллуур органнардаахпыт ити полиция, прокуратура, Индия курдук Роспотребнадзор ити барыта права человека көмүскүүллэр. Итинник быраап дьыалатынан да хобur дьыала төһө элбэхтэлэр сыл устата? Ата сыл устата хатан точно этэр кыаҕым суох, та билиҥҥи туругунан биһи тэрилтэбитигэр чэ хамыанаабатахха чемпиончика туох баар буолуохтаах. Үксүн поправ потребители бу киһи албыҥҥа түбэспит киһини көмүскүүбүт диэбит курдук. То дьака билиҥҥи өтөтө мошенниктарбыт даҕаны сэ бу киһи куһаҕан товар атлаһан кээһэр маҕаһыынтан диэбит курдук оннукка им барытар биһи көмөлөһөбүт диэбит. Ото билигин интернет балысханнык сайдан бу хитим даҕаны социальнай ситим нөҥүөттэн быраап эмиэ көмүскэнэр буолуохтаах. Обязательно көмүскэнэр. Аха, ити түүҥҥэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон барытын дьэ бу кыдьыкты эттэххэ, отон билбэт иин сайтаргыттан лучше акаастаабатаххыт, там онон ылбатаххыт ордук буолар сэ. То дьака бэрэбекин ааспыт тугу быдан ордук булу ылбыккыт, а так бу туох диэххалы оннукка түбэһэн хааллаххытына диэн сеп, обязательно бартын фиксируйдуоххутун наада. Бу хаччы ыыппыккытын, там кэпсэппиккитин барытын скриншоттаан хайаан ону барытын фиксациялаан полиция обращайся гыныаххытын наада по статье мошенничество диэн көрдөсө онтон ол онно аккаастаатахтарына уже по, по защите прав потребителей биһи уже төн юристтер көмөлөһөллөр оннукка уже Туба сириттэн билигин бу битаайтам эппитин курдук социальный хитим дьэ күүскэ хайдыбыт кэмигэр бу WhatsApp дэһибинэн буоллун, Instagram дэһитиминэн буоллун дьону баһааҕырдыы, билолох холуннарыы, итинник түбэлтэлэрэ бааллар дьэ аатын игин куһаҕаннык тарҕатыы итинникке хобур киһи бэйэтин көмүскэнэр кыахтаах туо уонна кимиэхэ тиийэр ааммаста. Э, итинникке обязательно киһи көмүскэниэн наада, то есть киһи ааты диэн бэйэтин киэнэ буолуохта, то есть аатын түһэрэр бырааптара суох, ити эмиэ декларацияҕа хуруллаат Итиннэ аамастан полиция заявление уруйаллар. Полиция ону ылынар, фиксируйдуур, онтон уже бэрэбиэркэ барар. Полиция уже дьыаланы хайдах ситимҥэ таһааралларын кинилэр бэйэлэрэ быһаараллар сөп. Онтон ол полицията суох либо же биһиэхэ то юристарга кэлиэхтэрин сөптөр. Юристар уже бу аны барытын фиксируйдаамыт уже суутка биэрэбит диye Суут ону уже ылынар. То яка бу по правам человека бу биһи сууттарбыт көрөллөр. Тем мировойдарбыт, районнайдарбыт тем барытын кини арбитражы суут эмиэ көрөр диye курдук. Сону курдук болар. Ото хайа баар инник сымыйа хураҕа тарҕатар дьон иһин бииртэн полиция органнара тута булан алаллар. Онон итинникке төһөн биир бу тарҕатааччылар даҕаны мэһэнэхпэр миэрэҕэ тардылаларын барыта билэр буолуохтаахтар. Василий Васильевич биһэсэ биһэкэрин ыжытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оны төссө төгүл бүгүн дьэ быраабы көмүскээччилэр күннэринэн эһиини эҕэрдэлиибит. Үлэҕэ ситиһиилэри. Күн үтүө буоллун. Онтон дьэ атын омук киһитигэр бу муус, муус оҥоһук дьэ эрэккэстик көстөр дии. Хаха киһитигэр онтон бу уһун кыһыннаах буоламмыт, биһиэхэ то мууһу кытта быһа ыкса ситимнээхпит. Былыр оттон оннооҕор түннүк оҥостор эбиппит. Отон ноор түннүк оҥосторун аһатта билиҥҥэ диэри биһиэхэ муус уустун астына дуоһуйа билигин да иһэбит. Бэйэбит төрөөбүт күөбүтүттэн да тоҥорон аҕаланнар иһэр идэлээхтэр. Оттон дьэ биһиэхэ анаабыт тымныыны кыайбыттар диэн бырайыак муус туһунан чахчылары, интэриэһинэй бэлиэтээһиннэрин туһунан тэттик видеоны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтэ 3 мөлүйүөн километр иэннээх сирин тимир көлөнөн кыһын эрэ эргийиэн сөп. Ол да иһин сыл ахсын муус тоҥо охсон суолбут турара барыбытыгар кэтэһиилээх күүтүүлээх кэм. Үксэ кыһалҕаттан ыксал тирээтэҕинэ муус чарааһын аахсыбакка массыыналар муус анныгар былдьаналлара баар суол. Ол да иһин алдьархай сыл ахсын хатыламматын туһугар Республикаҕа ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ үлэтин күүһүрдэригэр тиийэр. Саха сиригэр сайыннары ууллубат муустар бааллар: Муома, Черскэй уонна Булуус муустара. Ол муустар сир анныттан өрө анньан тахсыбыт уулартан үөскүүллэр. Өҥнөрүнэн, хастааптарынан уратылаахтар. Федор Шергин шахтата 1927 сылтан 1937 сылга диэри ууну ылар сыалтан хаһыллыбыт. Уон сыл иһигэр бу холуодьас 200 метр кэриҥэ дириҥиир. Ол эрэн, онно уу ханан да баара көстүбэт. Бу пааматынньык шахта Саха сирин аан дойдуга ирбэт тоҥунан аатырдар. Өссө 1828 сыллаахха Федор Шергин чинчийэр сыаллаах холуодьас хаһан саҕалыаҕыттан Саха сирин тымныытын туһунан үөрэтэн киирэн барбыттара. Ол кэннэ 1941 сыллаахха бу ирбэт тоҥу үөрэтэр институт тутуллубута. Олус интэриэһинэй дьэ тэттик видеону көрөн аһардыбыт, кыдьык даҕаны биһиги ирбэт тоҥноох буоламмыт, бу аан дойдуга биһиги аатырар буоллахпыт дьэ. Оннук аһа. Толи иһин даҕаны мээнэҕэ буолбатах, бу сах тымныы саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээл кытары билигин бу кэлин кэмҥэ бэйэтин кыаҕын ылан дьэ киэҥ далааһыннаахтык эмиэ астына дуоһуйа үөрэ-көтө ыытыллар. Онтон билигин биһиги көрөөччүбүтүгэр дьэ тыаспыт түмүгүн таһаарыа этибит, өр гыммаккабыт билигин дьэ ол курдук өссө биирдэ уруһуйбутун хатылыахха, ол курдук хаан холбоспут көрөөччү баар буолуохтаахтар эһиэхэ өссө төгүл үтүө хастарынан диибит уонна дьэ уруһуйбутун таларгытыгар ыҥырабыт. Бу мантан эмиэ дьаһаҥа да утуйан турбут буолларгын туттаһын биир бу биэс тараахтан хайа тарааҕынан чугастыы көрдөрүөххэ эмиэ хайа тарааҕынан эһиги астына дуоһуйа билигин утуйан тураат тараанан бараҕыт үлэҕит үөрэххит диэки барыа этигитий Михаил ханнык тарааҕы талбыккыный? Бэрэ хаасыта бэһис. Бэһис тараахта. Аха, бэйэҥ тараанар тараан курдук эбит чоро. Аха. Ону миэнэ иккис, миэнэ иккис буолар. Бу хойуу хоҕус баттахтаах киһиэхэ маннык кэрэҥ андарга ордук маннык тараах баар буолааччы. Түмүгэ маннык өскөтүн эһэ бу бастакы тараах курдугунан астына дуоһуйа тарааныы эбиккит эбитэ буоллар, ханнык баҕарар дьыалаҕа сыһыаҥҥа бэйэҕэр сиэрдээх быһыыны ордороҕун сөптөөх критикэни бэйэтин кэмигэр хайҕабылы ылынарга бэлэмниин. Иккис тарааҕы талбыттар дьылабыай уонна тус сыһыаҥҥа эн бэйэҕэр харыстабыллаах сыһыаны ордороҕун эйиэхэ ханнык да түгэҥҥэ ис дууһаҥ бигэ туруга улахан суолталаах. Кэдэрги быһыыны эн тулуйбаккын диэбиттэр. Оннук оттон дьэ үһүс тараах өскөтүн эһиги талбыт эбит буоллаххытына хайа баҕарар дьыалаҕа уонна тус сыһыаҥҥар бигэ эрэнэр киһигиттэн өйөбүлү өрүү эрэйэҕит. Онтон төрдүһү талбыттар үлэ уонна тус сыһыан эйигин интэриэһиргэтэр эрэ буоллаҕына, ону өрө тутан эн ылсаҕын диэбиттэр. Бэсиһи талбыт буоллаххытына, өскөтүн эн эн сыыһаларгар дьол улахан болҕомтотун хатаабатыгар эрэнэҕин, хүнүнэн тосту атын сыһыаны утараҕын уонна кытаанах хааччахтары олох тулуйбаккын. Ити курдук онтон бу маннык тесттар араас психологическай да буоллун интэриэһинэй буолааччы дии дьэ миигин таайыллар эбит дуу миэнэ хөп түбэһэр эбит дуу ин диэбит курдук буолааччы. Дьэ 8 94 279 22 62 диэн биһиги WhatsApp нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Манныахыттан биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрин илдьиттэрин тиэрдэллэр. Ол курдук үтүө күннэн кыһын буолбута да аан-даам тымныы түһэ илик, сымнаҕас күннэр буолулар биһиэхэ төҥүлүгэ тыала суох, сис былыттаах, сылаас 30 кыраадыс диэн суруйаллар. Галина Петровна уонна Лэгэнтэй Тиитэптэр бүгүн сарсыарда биһиги көрөөччүбүтүгэр эмиэ итии истиҥ эҕэрдэбит тиэрдэбит. Бүгүн аан дойдуга футбол күнүнэн Өлөөҥҥө баар Федотовтар Владимир Михайлович уонна Ия Прокопьевна кинилэр уоллара Прокопий Владимирович куоракка олорор биллиилээх тренеринэн тренер буолар кинини эҕэрдэлиибит өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт сүрүннээн эйиэхэ доруобуйаны эрэ баҕарабыт диэбиттэр Өлөөннөр. Эдьиийбитин Винокурова Прасковья Афанасьевнаны 55 сыллаах бүлүүгүнэн кэрэ бэлиэ күҥүнэн ититик эҕэрдэлиибит көһүрүөллэр бары биир киһи курдук эйэлээхтик, көхтөөхтүк үөрэ-көтө сылдьыаҕыҥ диэн Намтан, куораттан, Чурапчыттан Винокуровтар, Троевтар, Рожиннар, Никитиннэр эҕэрдэлэрин тиэрдилэр уонна кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит ЛБК үлэһиттэрин уонна Саха сирин бары олохтоохторун диэн тиэрдилэр эһиэхэ көрөөччүлэр эмиэ итии эҕэрдэ. Олус үчүгэй дьэ бу киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр хас биирдии улууска көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ саҥа күҥҥүт табылыннын, үөрүүлээх, көтүүлээх буоллун. Бу кэмҥэ өттөн дьэ үлэҕэ үөрэххэ тиэтиэн эрэ көрөөччүбүт эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү. Билигин кылгас реклама тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт. Эси төгүл үүммүт үтүө күнүнэн саҥа күҥҥэ холбоспут биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ бүгүн ханатабыт ахсынньы онус күнэ бээтинсэ. Оннук дьэ уһуктаан сэргэхсийэн саҥа күнүктэр бииргэ буолун диэн көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт уонна күн устата Саха телевидение кытары бииргэ буолуҥ. Ол курдук бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ эһиэхэ анаан Эйгэ диэн биэрии аһаҕас эфирэ таххарын санатабыт. Ол курдук бу биэриигэ бүгүҥҥү тиэмэ кэрэ буолуу эйгэтэ. Маныаха дьиэҕэ олорон баттаҕы хайдах оҥостуу, сирэйи илбийии, бэйэни ылыныы диэн тиэмэлэргэ кэпсэтии буолуоҕа. Олус үчүгэй. Онтон. Күн дэлэй диэн биэриилээхпит. Бу ас-үөл саха төрүт аһын-үөлүн кэпсиир-ипсиир. Онтон убаһа этин тоҥнуу да буспутунан да саха дьоно бары сөбүлүүбүт. Идэһэ кэмэ кэлбитинэн эт ас туһунан интэриэһинэй кэпсэтиини төрүт ас туһатын туһунан күн дэлэйэ ахсынньы төрдүс күнүгэр субуотаҕа Саха телевидениетын ханаалыгар уонна Ютубка эмиэ көрүөххүтүн сөп. Бэс туорааҕын кытта хайдах астыыбытый? Күүстээх оҕусуокка буһарабыт, чоҕуна амтана амтанын күүскэ биэрэр. Идэһэни сөптөөхтүк эрбэтэн кыһыҥҥыга хаһаанабыт. Хаама үчүгэй тулуһа этэ. Этиигэ тинэрим наҕас, уонна тылыгаҕа чэпчэки, эт улаханнаах илик. Дьон этиһиис. Убаһа этин туһатын туһунан күн дэлэйэ биэриигэ ахсынньы 11 күнүгэр субуотаҕа күнүс 11 аҥаар чаастан Саха телевидениетигэр уонна YouTube каналга көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ. Ити курдук дьэ эттэ эт диибит биһиги, ону сөптөөхтүк эмиэ аһыахха наада эбит, буһарыныахха наада эбит. Оннук аһата төрүс ас туһата диэн бараммыт өтүннүк убаһа этин көрдөрөммүт хаддар аһастарыттан киһи лочу батык тоҥнуу таһаджыттан киллэрэме олох баамаран үчүгэй кэбиһэх маҕарабыт оттон бу кэмҥэ чэйдии олоро көрөөччүбүт эһиэхэ минньигэстик аһааҥ диэбит сарсардаан аһалыккыт иҥэмтэлээх буолла. Салгыы республика сирин соннорун көрүөххэ. Сонуннары салҕыыбыт студия Павел Никифоров үлэлиибин. Аэропорттар балаһалара саҥардыллаллар. 2024 сыллаахха диэри республика тоҕус аэропордугар көтөр түһэр балаһалары тупсарыахтара. Бүгүн күҥҥэ түөрт балаһа силигэ ситэн турар. Дьокуускайга уонна Нерюнгри куоракка өрөмүөн кылгас болдьоххо оҥоһуллан бүттэ. Киирдилэр. Итиэннэ Эдьигээн, Өлүөхүмэ балаһалара бэлэмнэр. Буле магистральнай инфраструктура биир кэлим былааныгар олоҕуран барар. Билигин Миирнэйгэ 3000 кэриҥэ уһуннаах саҥа балаһа аэровокзал тутуллаллар. Ньурбаҕа, Черскэйгэ үлэ барар. Эһиил, эһиилги былаанынан Полярный уонна Уус Ньара нэһилиэктэригэр өрөмүөн саҕаланыаҕа. Кыстыкка киириигэ бэлэм буолуу пааспарын кэмигэр ылбатах иһин дисциплинарнай ирдээһини Саха сирин түөрт улууһун эппиэттээх сирэйдэрэ күүтэллэр. Ол Анаабыр, Горнай, Таатта уонна Өлөөн улуустарын дьаһалталарын уонна кыстыкка киириигэ туһааннаах кэмитиэттэрин үлэһиттэрэ Бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Садовников ыытар суһал штабар күн бэҕэһээ иһитиннэрдилэр. Ону сэргэ бачча кыһын электричество уота аварийнайдык тохтооботун тула кэпсэттилэр. Өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр Саха сирин нэһилиэнньэтин эҥкилэ суох үчүгэй хаачыстыбалаах уотунан хааччыйа олоруохтаахтар. Итини тэҥэ Садовников улуус баһылыктарыгар туһаайан олохтоохтор уоту солбуйар генератордары туһаналларыгар бары сэрэхтээх буолууга болҕомтону ууралларыгар быһаарыыны үлэ, быһаарыы үлэтин тэрийэргэ сорудахтаата. Бу түгэн туохтан таҕыста диэтэххэ бу ГУПЖКХ үлэһиттэрэ, филиалларын тойотторо бу хитэри кумааҕыны Ростехнадзор диэн надзорнай органҥа хитэри тиэрпэтэхтэр түгэнигэр уонна кинилэр ити үлэлэрин иһин билигин дисциплинарное взыскание тардыллыахтара. Уонна маны тэҥэ бу мин ЖКХ эмиэ хитри ити үлэни хонтуруоллаабакка хаалбыт уонна ситэрбэккэбит ити курдук биһиэхэ хартыына тахсан хаалла. Дьокуускайга үөрэх кыһаларыгар Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыгы туора киһитэ суох тэрийэргэ көҥүл биэрдилэр. Куорат дьаһалтата бары үөрэх тэрилтэлэригэр олор ортолоругар уһуйааннарга, оскуолаларга эпидемиологическай туругу көрөн Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыгы ыытарга көҥүллээтэ. Кылаастары, бөлөхтөрү холбоон уопсай тэрээһини ыытыы маныаха бобуллар. Итиэннэ төрөппүттэри тастан хаартыскаҕа түһэрэр оонньууну ыытар тустаах үлэһиттэри киллэриэ суохтаахтар. Ити кэнниттэн ыраастааһын үлэтин ыытааһыннара булгуччулаах. Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар демография национальнай бырайыагынан быйылгыттан дьарыктаах буолууга көмөлөһүү федеральнай бырайыагы олохтоотулар. Ол курдук ити бырайыакка тирэҕирэн нэһилиэнньэ сорох араҥатыгар босхо үөрэҕи тэрийэллэр, устудьуоннар медицина уонна социальнай харалта, эстетическэй косметология, лабораторнай уонна медицина аналиһын салааларга үөрэнэллэр. Билигин устудьуоннар WorldSkills билиһиннэрэр экзаменин туттараллар. Экспертэр үгэс буолбут экзаменнээҕэр маннык көрүҥ тургутуу ордук үчүгэй, киһи маастарыстыбата тута харахха көстөр диэн ыйаллар. Бу бырайыак иитинэн 400 киһи үөрэниэҕэ. Онно биһи компетенциялар медицинский и социальный уход, эстетическая косметология, лабораторный медицинский анализ. В основном так эстетическай косметологияҕа биһиэхэ үөрэниэхтэрин сөп. Любой дипломнаах, любой, ну, уонна самый кырата минимальное образование буоллар аттестат. Онтон медицинский социальный уход сестринское дело диэн программаҕа обязательно ыс обязательно ыс медобразованиелаах дипломнаах эрэ кэлэн үөрэниэхтээхтэр. Онтон биир компетенциябыт лабораторный медицинский анализ обязательно дипломнара лабораторная диагностика диэн буолаллар. Биһиэхэ в основном медицинский социальный уход кэлэн үөрэнэр. Манан соннору түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри доруобай буолуҥ. Күн устата саамай оттон сибиэһэй сонун эһиги саха телевидениетигэр көрүөххүтүн сөп. Ити курдук күн устата эһиги үлэҕитигэр буоллун, ханна эрэ ыраах сылдьар буоллаххытына умнумаҥ. Биһиэхэ манна саха телевидениетын бэйэтин сыһыарыыта баар. Ону хачайдааҥҥыт хаһан баҕар эһиги сөбүлүүр биэриилэргитин, сонуннары көрүөххүтүн сөп. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрбит бүгүн астырда. Уонна өрүү даҕаны эһиэхэ анаан үлэлиир маныаха илдьиттэр кэлэллэр курдук саҥа күнүнэн бүгүҥҥү аанньаларын күнүнэн күнүтүк ханыыр балтыбытын Мусяны, бырааппытын Петяны эҕэрдэлиибит. Кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу куруук күлэ-үөрэ сылдьаргытыгар аатына кытары Эдьигээнтэн диэн бу курдук бүгүн астырда эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Өссө бу кэлэр ол курдук Эфирдир дахпытына кэлэрди. Күндү таптыыр сиэмитин Степанова Настяны төрөөбүт күнүн итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт тус олоххор дьол, үөрүү аргыстанан кытаанах доруобуйаны, үөрэххэр ситиһиилэри бу курдук өрүү үөрэ-көтө сырыт. Бырааттаргар, балтыгар үтүө холобур буолан, иннин диэки чинник эрэллээхтик үктээн үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһа сырыт диэн бүгүн астырда бу курдук эмиэ олус үчүгэй истиҥ эҕэрдэ көтөн тиийэр. Дьэ, онтон биһиги санатабыт ахсынньы 19 күнүгэр диэри эһиги наһаа үчүгэйдик бу түннүктэргитин саҥа дьылынан сибээстээҥҥит киэргэтэ сылдьар буолуохтааххыт. Ону бу манна инстаграммытын көрүөххэ эрэ, онно эһиги ол киэргэппикитин биһиги Утро НВК Саха диэн инстаграм сирэйбитигэр ыытыҥ. Уонна ол түмүгүнэн күрэх түмүгэ ахсынньы 19 күнүгэр биллиэҕэ. Дьэ ким ханнык ыал олус үчүгэйдик, тупсаҕайдык бу түннүгүн киэргэтэр эбит. Түннүк диэн хаамай киһи көрөр эрэ буоллаҕа дьэ киһи дьиэ үрэҕэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Манна дьэ хайдах баҕар дьон билигин киэргэтэр, билигин барыта мал эрэ элбэх, киэргэл эрэ элбэх. Сорох дьон ото гирлянда да ыйаан кэбиһэллэр батта. Уоттаах гирлянда күлүмүттэс. Ол үчүгэйдик тупсаҕайдык оҥороллор, отонон дьэ бу ый ахсынньы 19 күнүгэр диэри эһиги хааскаларгытын биһиги Инстаграм сирэйбитигэр ыытаарыҥ. Ол курдук Инстаграммыт Утро НВК диэн бу маннык Инстаграм ситимигэр булан ылыаххыт. Бу маны бу Утро НВК Саха диэн хоруйдаххытына эһиги биһигини хайаан даҕаны булан ылыаххыт. Уонна оттон көрөөччүбүтүгэр санатабыт ахсынньы 31 күнүгэр биһиги Сарсыардааҥы бырааһынньыктааҕы эмиэ биллэн турар эфири бэлэмниибит. Маныаха оттон биһи көрөөччүбүтүн кытары хайа ырыанан эһиги астына дуоһуйа сарсыардаҕытын хаалааҥҥыт саҥа сылы үөрэ-көтө көрсүү тигитии маныаха төрдьө аһаҕас эфиргэ эһиги ким кэнсиэрин көрүөххүтүн баҕараҕытый бу манна бу билигин эмиэ инстаграм ситимигэр бу хаартыска туруордубут өскөтүн эһиги утро нвк саха диэн арыйдаххытына бу маннык микрофон ойуулаах хаартыска баар бу турар. Дьэ бу хаартысканы эркинэгит манна комментарий диэн олох үөрэ-көтө баттаатыгыт даҕаны ким ыллыырын истиэ тигиди астына дуоһуйа билиҥҥи туругунан бу манна дьэ Саарын да диэбиттэр, Олимпия диэбиттэр, манна дьэ ким төһө элбэх бу ырыаһыты талбыт киһитинэн биһиги бу манна ырыаһыты аҕаламмыт наһаа үчүгэйдик бу саҥа дьылбытын Дьэ, олус үчүгэйдик манна олох көхтөөхтүк суруйаллар. Бу манна Анатолий Горохов, Олимпия, Виталий Чиров, Айгылан, Дуолан Трофимов, Игорь Егоров, Күннэй диэн бу манна Сахая, Сахая, Валерианна, Михаил Рожин, бэл диэтэр Ньургуша тиийэ суруйбуттар. Сөп тоҕор. Айса диэбиттэр. Варя Ларионова диэн курдук дьэ үгүс да элбэх ааттары биһиэхэ суруйан онон көхтөөхтүк суруйуҥ дьэ уонна саамай элбэхтэ ааттаммыт артыыһыттан биллэн турар биһиги астар-дааҥы бырааһынньыктааҕы эфирбитигэр хайаан даҕаны ыалдьыттыы ыҥырыахпыт. Онтон дьэ бу куйаар ситимин аймаабыт дьикти өҥнөөх убаһаны улуустааҕы устар бөлөхпүт баран көрдө. Бу дьэ Сунтаарга интириэһинэй убаһа баар эбит. Ол курдук кини зебра курдук быһыылаах диэн биһиэхэ социальнай ситиминэн аймаабыттара. Маныаха биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сиһилиибистэ. Бу Африка зебратыгар майгынныыр убаһа Бордоҥ нэһилиэгэр баар, кини сайын саҕаланыыта ыам ыйыгар күн сирин көрбүтэ. Бу сайыҥҥыттан төлөһүйэ улааппыт убаһаны музей экспонатын курдук көрөн ааһаллар. Хаһаайын Анатолий Анисимов дьиикэй сылдьыбыт сыспай сиэллээҕи бу күннэргэ тутан аҕалбыт. Салгыы кини дьылҕата хайдах буолуоҕай? Атыыбын улааппытын кэннэ бу маннык Дьикти баайыҥнаах. Убаһа төрөөтө. Ону өлөрүөхпүтүн туохтааммыт түөрсүн языктар ылыах буоллулар дии. Бу өттүттэн көрдөххө туора кыыл олус сылдьан курдук. Анисимовтар дьиэ кэргэттэрэ сылгыннан, сүөһүннэн дьарыктанан бэрт сэргэхтик олороллор. Хаһаайыстыбаларыгар тоҕус хороҕор муостаах баар уонна үөр сылгылаахтар. Ата бу сылгыбын аҕыйах сылтан ииттим. Уккубут ынаҕа иитэн олорбуппут. Халлаан туруга үчүгэй, ааспа буолан ыла. Абыраллаах ылыынна быһыылаах. Кырачаан сиэн чобуо уол Толик эһээтин батыһа сылдьан эр киһи дьарыгар уһуллар. Сылгыны аһатыыга, булка сылдьыһан айылҕаны кытта алтыһар. Эһэм элбэх баай сылгылаах, кини ылгытын аһытар, эһээбин кытта сылдьарбын, эһээҕэ көмөлөһөрбүн сөбүлүүбүн. Убаһа барахсан эриэккэс дьүһүннээх төрөөбүт дьолугар тыыннаах муннукка хараллыаҕа, дьон хараҕын үөрдүөҕэ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ити курдук интэриэһинэй дьэ быһыылаах, таһаалаах, өҥнөөх биһиги убаһаны көрдүбүт. Бу Сунтаарга диэн чопчулаан биэрдилэр биһиэхэ. Онтон биһиги студиябытыгар салгыы ыалдьыппытын көстөбүт. Маныаха национальнай пресса аан дойду медиа эйгэтигэр диэн бүгүҥҥэттэн норуоттар иккиэллэринээҕи конференция үлэтин саҕалыыр. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн сада сиһили билиһиннэриэҕэ Саха бэчээт тэрилтэ генеральнай директора Нюргена Стручкова Нюргена Михайловна Түһассардынан. Түһассардынан. Бу бүгүҥҥэттэн хаҕаланар конференция. Маныаха тон дьэ бу сүрүн сыалын-соругун көрөөччүгэ баһарахара туох сыаллаах биһитинник бу национальнай тыллаах төрүт тыллаах пресса конференциятын тэрийэбитий? Отон бу олус улахан хуолталаах билигин тыҥаан кэлбит бириэмэ тыҥаан аҕалан кэлбит төрүтэ диэн биһиги төрүт тылларбытын харыстааһын, көмүскээһин ити ыалтан, ити төрүттэн бүгүн ити улахан түһүлгэ, научнай түһүлгэ уонна бэчээт эйгэтин, кумааҕы бэчээт эйгэтин журналистикатын инники суолларын хайда хайдыытын барыахтааҕын ону дьүүллэһиэхтээхпит, торумнаһыахтаахпыт. Это кимнээх кытталлар бу конференцияҕа? Бу конференцияҕа быйыл биһиэхэҕэ уонча тас дойдулартан, Россия атын регионнарыттан биһи курдук эмиэ тылларын харыстааһыҥҥа интэриэстээх регионнар Казахстантан, Узбекистантан, Казах, Татарстантан, Украинаттан, Белоруссияттан учуонайдар кытталлар. Ото хобур хим бир бу барыллаан кэпсэтиһии, то хим бир бу бэйэлэрэ туора дакылааттаах хим буолахтара диэт, то атын дойдулартан кыттар дьон. Бу маннык биһи көрсүһүнэн туох түмүккэ тиийэхпитин нааданый? Конференция резолюцияланыахтаах. Онно бу этиллибит уонна баар чинчийиилэртэн төрүттэнэн дьэ конференция түмүгэр ылыныахтаах. Хайдах, туох инники тугу иннибитигэр хайын охсуннахпытына биһиги тылбытын харыстыахпытын сөбүй диэн. Аты конференция дьоттон бу төрүт тылы харыстааһыҥҥа саха сириттэн дьэкимнээх кыттыахтара. Хаха сириттэн тубу тэрээһин хаха сириттэн биһигиттэн таххар. Бу тыл политикатын салалтатын Римма Романовна Жиркова манна сүрүн идеолог, аха кини вдохновитель нууччалыы эттэххэ да бу конференция киэнин уонна биһиги бу тэрилтэлэр оҥорон таһарааччы тэрилтэлэр хаһыаты тэрийэн таһарааччылар университет журналистикатын кафедрата биһиги министерствобыт инноваций уонна хас даҕаны биһиги бу улахан суолталаах эмэ тэрилтэлэрбит национальнай библиотека уонна гуманитарнай чинчийиилэр институттара. Сиһилии ханна уонна бу биир онлайн игин буолара буолуо дии. Онно ханнык былаһааккаҕа игин буоларын онно көннөрүү бу интириэһиргиир киһи киирэн көрүөн сөп дуо? Сиэн сөп дуо? Ханнык баар интириэһиргиир киһи киирэн көрүөн сөп. Бу били Zoom балаһакка буолар. Бүгүн пленарный, билигин 11 чаастан хагаланар. Оттон били кыттааччылар бириэмэлэрэ атын буолан 4 чаастан, биһи бириэмэбитинэн 4 чаастан улахан пленарнай саҕалааһын мунньах онтон буолар. ЕСИА сайтыгар, улуус медиа сайтыгар бу конференция туһунан, онно программата, ханнык ссылканан киирэн көрүөххэ сөбө, онно булуохха иһин. Олус үчүгэйдии бу куйаар хитимэ хайдан билигин атын даҕаны дойдулартан биһиги ыалдьыттары эмиэ кинилэр ханааларын эмиэ истиэхпитин сөп. Ону көтө билэтэргэ бу хамсык корона хамсыга кэлэн оттон били куһаҕан да үчүгэйдээх дииллэрин иһин биир атын эйгэни иһин биир баһылыыр буоллахпыт дии. Отон үгээми ханыттан бу бэйэҕит кыллаан көрөҥүтүгэр билигин бу бэчээт суруналыыстыката ордук хобур бу оҕолорго бэчээт суруналыыстыка билигин хобур хайдах турукка сылдьарый? Уонна оттон бэйэҕит иһин бииртэн өрөспүүбүлүкэ иһигэр иһин биир былаанныыр былахпыт хайыр хайысха хайыһыахтаах диэн. Аха бу конференция билиэтэрийээччилэриттэн биһи оҥорон таһарааччылар баабыт диэбитим дии. Манна Амма Аччыгыйын аатынан оҕо издательствота, Кэскил оҕо издательствота бэйэлэрэ туһунан улахан баай секциялаахтар бу конференцияҕа. Кинилэр эмиэ араас кыттааччылаахтар, Москваттан, игин учуонайдар. Манна бу оҕоҕо аналлаах, оҕо тылын ааҕыытын хайыннарар аналлаах чинчиилэри бэҕэһээ дьүүллэспиттэрэ кинилэр. Оттон ол били запиһа эйигин баар буолуо. Бар дьон барыта көрөр, истэр, билэр гына. Уопсайа хас секциянан барар? Аха, бу буллаҕына конференция улахан түһүлгэ буллаҕа дии. Улахан үс секциялаах. Бу уруккаттан биһи кэннибитин хайыһан көрдөхпүтүнэ становление диэн бар. Итиннэ бу биһиги учуонайдарбыт бастакы манна диэн эттэхэ бу бастакы Манчаары диэн хахалы тыллаах хаһыат таххыбыта сүүс сылыгар сибээстээн аналланан ол иһин буллаҕына ити өттүгэр эмиэ болҕомтолоох уонна тыл уонна языковая норма диэн туһунан бар. Бу тылы литературнай тыл хайдах буолуохтааҕын итини дьүүллэһэр эмиэ биир улахан секция бар. Уонна культурная национальное культурное медиапространство диэн бу манна ханнык туох тенденция билигин баарын бу обществоҕа итини улахан выставка аһыллар. Бүгүн Россия моя история бу саха медиа Манчаары кыым Саха сирэ диэн ити сүүс сыллаах историяларын кэрэһиир выставка. Хассын уонна биһиги улахан төгүрүк остуол ыытабыт, онно аҕыйах киһи кыттыылаах манна медиа-центрга хахат тыллаах хаһыаттары ырытыы тылларын, ис хоһооннорун ырытыы ити буолуохтаах. Наһаа ол Иһин биртон хаһыат да тылаттан биһиги бу телевидениеҕа, радио даҕаны иһин биир сыһыаннаах, биллэн турар да бары биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатар үлэни ыытар дьон буоларбыт быһыытынан иһин биир биир тылынан, биир халыыбынан иһин биир хаҥырахтаах буолчун хадары биһиэхэ эмиэ төгүрүк остуол даҕаны. Нүргээми бүгүн сыл биһиэхэ таабыккар эһиэхэ махтанабыт, онуттан дьэ бүгүн хаҕаланар бу киэҥ далааһыннаах, бүтүн бу норуот иккиэллэринээҕи таһымнаах тэрээһиҥҥэ үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар, ону түлэҕэ тигэстиилэри. Көрсүөххэ диэри. Онтон дьэ хамсык кэмигэр волонтердар өҥөлөрө хаһааҥҥытааҕар даҕаны суолталаах буолла. Бу аҕа саастаах дьоҥҥо үксүн оттон кинилэргэ көмө буолар буллаҕа дьэ волонтердар бу өҥөлөрө. Ордук оҕо дьиэ хайаланар кырдьаҕастарга, аптекаҕа, маҕаһыыҥҥа кыайан тахсар кыаҕа суох дьоҥҥо дьэ бу волонтер медиктэр көмөлөрө улахан өҥөлөөх, кинилэр илиилэрин өрө ууналлар. Маныаха дьэ бу соторутааҕыта медик-волонтердар бүтүн Россиятааҕы көрүүгэ бастыҥ аатыллылар уонна биллэн турар дойду президениттэн махтал хоруктары туттарбытын Сиһилиин Үргээнэ Егорова кэпсиир. Сөп аһаһы заявкаттан хайааппыт, көрбүппүт, аха. Волонтердар була эһиэхэ 30 мүнүүтүнэн тиийиэхтэрэ диэ. Университет устудьуона Дьулусхан Павлов үөрэҕин таһынан волонтердар кол-кииннэригэр үлэлиир. Төлөпүөнүнэн сайаапка ылан волонтердар WhatsApp бөлөхтөрүгэр тириэрдэр. Былырыын саастан республикатааҕы корпус уопсайа 42 тыһыынча сайаапканы толордо. Күҥҥэ ортотунан көрдөххүнэ 5-6 заявка киирэ турар. Үксүн буоллаҕына заявкалар буоллаҕына эмп аҕалыыта уонна бородуукта бастыы хайысхалаах. Республика автобазата буоллаҕынан көмө буолан бу биһиэхэ автотранспорт предоставляйдыр. Онтугар улахан махтанабыт. Бу билигин бүгүнтэн кэлэр. Онно да уолаттар билигин бараннар заявкалан туран кэллэхтэрэ диэн. Былырыын кулун тутар ыйга хоруона хамсыгын долгунугар волонтердарга улахан эппиэтинэс сүктэриллибитэ. Ыарыы дьаҥ сатыылаан 60-тан үһэ саастаах дьон дьиэҕэ хааччахтанар кэмнэригэр маны тэҥэ бэйэ кыаҕынан кыайан таһырдьа тахсыбат кыһалҕалаах дьоҥҥо биир маҥнайгынан волонтердар тиийбиттэрэ. Билигин сымыыт уонна сливочный арыы. 31 дробь 1 был социальный дьиэ олороллор. Мука акаастаабыттар хлеб бездрожжевой, арыы российский уонна манна крупа. Василийдаах Александр бу икки аадырыска сайаапканан бородуукта хомуйаннар дьэ билигин хаһаайыттарыгар тиэрдэн биэриэхтэрэ. Бу курдук куорат иһинэн күннэтэ 10-20 волонтер дьон сакааһын атыылаһан түргэнник аадырыска тириэрдэр соруктаах. Волонтердарга постоянно делаю. Закрепленные. Здравствуйте. Манна хайын көһөн кэлбиппит. Олоххо быраатыгар олорбут. Оҕолорбут олорбут. Өссө төгүл кыайбыттарыгар үөрүү-көтүү. Ол иһин өссө үчүгэйдик үлэлээтилэр. Киһиэхэ олох наадалаах оҕолор. Медик-волонтердарбыт «Мы вместе» норуоттар икки ардыларынааҕы гражданскай форум иитинэн ыытыллыбыт Россиятааҕы күрэх бастыҥ регионнааҕы салаатынан ааттанна. Аны үчүгэй көрдөрүүлээх волонтердар Владимир Путинтан уонна олохтоох правительствоттан махтал суруктары туттулар. Топ коронавируса халымыта ааспыт сылга бастыга волната онно боллаана ырыа халымытар кин билбэк буолтох ырыта бары куттанан баран олорбуттара дьиэлэригэр өйдүүбүт буолдии бары. Ол кэмҥэ буоллаҕына акция халымыта мы вместе республиканский волонтерский корпус ону буоллаҕына биэһинчи сүүсчэ киһи бастаан баара. Ол көнтөн элбээн-элбээн хаста тыынча киһи буолбуппут уонна күн аайы заявка толорор этибит. Акциям бастакы этэ, миэхэ ол иннинэ волонтерствонан дьарыктамматаҕым, ол кэнниттэн постоянно активно волонтерствонан дьарыктанар буолбутум. Элбэх акция кыттыбытым. Вот, а так ким биир буоллаҕына хаамай вот улахан үлэбит туох буолла. Республиканский волонтерский корпус баччааҥҥы дьарыктана сылдьабыт. Холобур, Россия үрдүнэн буоллаҕына биһиги корпуспут буоллаҕына тохтообокко үлэлиир Атын регионнар тохтуу сылдьыбыттара, биир регион биир да күн тохтооботоҕо. Ыччат ыра санаатынан кынаттанан дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр баҕатынан биир-биэс төлөбүрэ суох волонтердар улахан хамсааһыннарын үтүө дьыалатын салҕыыр аналлаах күннэтэ кыһалҕалаахтарга күүс-көмө буолар. Евгения Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ити курдук дьэ хэттэ аҥаар тыһыынчаттан тахса доброволецтар, ону таһынан биэһин тыһыынча кэриҥэ сайаапканан үлэлээбит ити волонтердар үлэлэрин түмүгэ сыаналаммытынан олус үчүгэй, тиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Оннугуттан биһиги пирибитин салгыбыт аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги дьитэгэ кэлэлэр окулду бүгүн кырачаан уолбут Дьулустаан 17 сааһын туолла Сунтаар Кутанатыгар олорор тапталлаах оҕобутун төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлии биир баҕарабыт 11 кылааһын этэҥҥэ бүтэрэн бүтэрэригэр биир кэлим эксээмэни ситиһиилээхтик туттаран олох киэҥ суолугар чинник үктэнэригэр дьоллоох олоҕу элбэх доҕоттору сыралаччы ыһыллыыбыт таптыыбыт дииллэр ийэтэ аҕата бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрэ уонна убайдара эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр күндү баайаҕабыт олохтоохторун үөрэнээччилэрин педколлективы бэтэрээн учууталлары үһүс үйэтин үлэлии турар тапталлаах оскуолабыт 150 сыллаах үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибит, барыгытыгар дьолу, доруобуйаны баҕарабыт диэн Үүнэ Хайда Чэчири Турбаайаҕабыт оскуолата диэн тураннар Евдокия, Дмитрий Мандаровтар уонна кинилэр оҕолоро эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Туон өттүбү салгыы баран истэххэ, туох диэбиттэри? Иннокентий Готовцев ырыата диэн суруйбуттар. Саҥа дьыл киэһэтэ биһиэхэ эргийэн кэллэҕэ диэбиттэр. Уонна оттон дьэ бу манныттан билэ дьэ кэнсиэркэ кими көрүөхтэрин баҕаралларын суруйбуттар. Олимпия, Сиэй уола диэн эмиэ дьэ илдьиттэр бөҕө кэлбиттэр. WhatsApp-ка кэлбиттэр дии. Онуоха эһиги Утро НВК Саха диэн Инстаграм сирэйгэ бу хайаапкаларгытын ыытыаххытын сөп. Онно дьэ 30 ахсынньы 31 күнүгэр хаҥа күн бырааһынньыктааҕы таһаарытыгар ханнык ырыаһыты көрүөххүтүн баҕараргытын Бу хаартыска анныгар киирэн. Бу хаартысканы киирэҥҥит суруйаҕыт. Онтон дьэ бу сахабыт телевидениетыгар бу Дьокуускай диэн биэриини бары даҕаны сэҥээрэр буолуохтааххыт. Бу Дьокуускайга дьэ туох интэриэһинэй бу сквердэр да буоллун, памятниктар да буоллун, историческай миэстэлэр да буоллун, ону барытын наһаа үчүгэйдик сырдаталлар бу Дьокуускай биэриигэ. Онтон бу соторутааҕыта Дзержинскэй аатынан уулусса онус нүөмэрдээх дьиэтин аттыгар Ис дьыала министерствотын оперативнай суһал салаатын үлэһиттэригэр анаммыт сквер арыллыбыт эбит. Бу манна турар пааматынньык идеятын ааптара Анатолий Власьевич Сивцев уонна Аял Прокопьевич Левин буолаллар. Сиһилии Елизавета Прокопьева устуутугар көрүөххэ. Бу идэ олох государство тутулун күүстээхтик уонна эрэллээхтик бара турарыгар элбэх улахан көмөнү оҥорор. Преступление, улахан преступление оҥоһулуннаҕына или теракт буоллаҕына там бары бэйэбит билэбит хайдах курдук ыарахан обществоҕа содулу оҥороллорун. Ону бу эрдэттэн арыйан, профилактикалаан буруйдаахтары туттахтарына бу нэһилиэнньэни, норуоту харыстыыр күүстээх үлэ, үлэ буолар. Онтон дьэ бу пааматынньыкка киирэххэ, хас сыллаахха уонна туох санааттан хайдах турбутай? Отон бу холуобунай ирдэбил службатын сүүс сылыгар көрсө 2010 сыллаахха бу идея автордара бу кэскиллээх уонна инициативнай талааннаах бу биһи республикабыт уголовнай роскатын союһун председателэ Сивцев Анатолий Власьевич, холуобунай ирдэбил управлениетын начальнигын үлэлээбит Левин Аял Прокопьевич уонна уолунар розыск ветерана Еремеев Алексей Дмитриевич кинилэр идеяларын олоххо киллэрбитэ бу скульптор Арктическай государственный институт доцена Россия художниктарын союһун чилиэнэ Николай Чоччасов. Онтон булаана бу памятнигы тутан таһаарбыттара Саха сталь маастардара. Онон дьэ биһи сүүстээх, сүүс сыллаах юбилейбитин үрдээх таккылаахтык уонна үөрэн-көтөн көрсүбүппүт. Бу памятник аттыгар элбэх такааска түһүү буолбута. Бу памятник оттон бэйэтэ сахалыы истииллээх, бэйэтэ буллаҕына криминальная милиция эмблематыгар майгынныыр. Ол гынан сахалыы колориттаах. Манна көрөргө курдук ити сахалыы сэргэ баар, ытык сэргэбит. Уонна олоҥхо бу хатыырын ити туга бат бат батыйата үҥүүтэ уонна ити куняҕа манна бар. Уонна тон бу памятник кэннигэр отон сурук бар. Ол олоҥхоттон ыллыбыт. Күннээх улуустары харыстыахпыт, өлүүттэн сүтүүттэн араҥас хаххалыахпыт диэн хахалыытын этин нууччалыы уһуруллубут туох баар. Тон тыла бу олоҥхо туга манна тон бэйэтэ биһилэбитин тон олоҥхо уһуруллубутун курдук оннук билигин билиҥҥи кэминээҕи эдэр бара турар үлэбит. Биһи сүүһүнэн хас эмэ сүүһүнэн холуобунай служба үлэһиттэрэ үлэлээн ааспыттара. Ону холобура поколение поколение бара турар. Онтон боевой традиция опыт бэриллэ турар. Билигин буллаан атын эдэр кэскиллээх үлэһиттэр үлэлиһилэр дьону биһи үрдээн үөрэбит үөрэппит опердарбыт. Билигин ити холуобунай ирдэбили халайар Алексей Пестерев, кини халбыйааччыта Артур Оконосов, ону халайар курьердур замминистра Александр Канин. Онтон үчүгэйдик уонна оттон эрэллээхтик үлэлиир диэн оттон биһи үөрэбит уонна эрэнэбит. Дьылҕа хаан саамай сыаналаммат бэлэҕэ ким да билбэтэх бүгүнгүтэ, ким да көрбөтөх сарсыҥҥы да күн оттон киһиэхэ бэриллибэт, хатыламмат, онон биһиги саҥа күҥҥүтүн сыаналааҥ, үөрэ-көтө көрсүҥ диэн этэбит. Үтүө сарсыарданан күндү Саха сирин олохтоохторо эһиги Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт эһини кытары бииргэ буолабыт Айта Константинова. Михаил Сергеев бириэмэбит 9 час 1 мүнүүтэ ааста. Бу кэмтэн биһиги иккис чааспытын саҕалыыбыт уонна ханатабыт бүгүн ахсынньы онус күнэ бээтинсэ. Онугуттан дьэ бу маннык тымныы күннэргэ биллэн турар саха дьоно билигин дьэ убаһа кэмигэр эт хаамыт буолуохтаахтар маныхаттан дьэ дьиэргэ кэлэрэн дьэ быстан шө батык сиир буолуохтаахтар маныхатан дьэ Убаһа этин тоҥнуу да, Убаһа буспутунан да этэ саха дьоно бары тымныы кыһыҥҥы көбүлүүбүт, кэмҥэ идэһэ саха кэмэ киһитигэр кэлбитинэн эт ас күүһү туһунан, күдэҕи, интэриэһинэй эниэ кэпсэтиини төрүт туһалаах. ас туһатын туһунан күн дэлэйэ биэриигэ кэпсээри. уонна токсиннары таһаарар. Оннук оннук свойстволаах. Наһаа свойстволаах. Сылгы этин бэс туорааҕын кытта хайдах астыыбытый? Күүстээх оҕусуокка буһарабыт, чоҕуна амтана амтанын күүскэ биэрэр. Идэһэни сөптөөхтүк эрбэтэн кыһыҥҥыга хаһаанабыт. Хаама үчүгэй тубаһа этэ. Этиигэ тинэ ымнаҕас, уонна тылыгаҕа чэпчэки, эт улаханнаах иилик. Дьон эти иһиир. Убаһа этин туһатын туһунан күн дэлэйэ биэриигэ ахсынньы 11 күнүгэр субуотаҕа күнүс 11 аҥаар чаастан Саха телевидениетигэр уонна YouTube каналга көтүппэккэ көрүҥ, сэргээҥ. Ахсынньы 11 күнүгэр 11 аҥаар чаастан күндэлэй биэриини көтүтүмэҥ, бу төрүт аспытын хайдах сөптөөхтүк биһиги туһанан, аһаан, дьэ олус минньигэстик күммүтүн, субуотатааҕы күммүтүн атаарабыт диэн бу туһалаах биэриини хайаан даҕаны көрөөрүҥ. Онуттан дьэ көрөөччүктэр санатабыт сарсын киэһэ, эмиэ субуотаҕа киэһэ сэттэ чаастан өрүү да буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үҥкүүлээ диэн биһиги телевизионнай күрэспит уочараттаах таһаарыта буолуоҕа. Маныхаттан дьэ Бу һырыыга кимнээх туорууллар эбитий? Билэргэ дылы бүтэһик түһүмэхтэрэ буолар күрэхтэһиигэ ол кэнниттэн дьэ аныгыскы субуотаҕа ахсынньы 10 ахсыс күнүгэр Саха телевидениетыгар үҥкүүлээ бырайыак финала буолуоҕа. Онон дьэ финалга кимнээх тиийэллэрин көрөөччү бүтэһигэ эмиэ быһаараҕыт. Маныаха бу эфир кэмигэр эһиги 55 33 кылгас нүөмэргэ НВК диэн хуруйаҕыт, тэйэҕит уонна сөбүлүүр паараҕыт нүөмэрин хуруйан баран ити нүөмэргэ ыытан биһэҕит. Кимнээхэ куоластыыгытый, ханнык паараны сөбүлүү көрөҕүтүй? Бу маны эмиэ эһиги үллэстиэххитин сөп. WhatsApp нүөмэрбитигэр 894 279 22 62 нүөмэргэ оттон биһиэхэ сипсийээриҥ, этээриҥ кимнээхэ куоластыыгытый уонна кимнээҕи ордук сэҥээрэ көрөҕүтүй? Онтон дьэ бүгүн күнүс халлаан туруга хайдах буолуоҕун билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 24 28 градус тымныы, илин эҥэр 26 32, Хоҕуруу 18 23, Бүлүүһүнүнэн 20 24, Өлөөн ылын тардыытынан 28 29, арҕаа улуустарга 18 23, Халыман диир улуустарыгар бүгүн күнүс 30 45 градус тымныы, Дьааҥыга 33-36, хотугулар улуустарга 27-29 градус тымныы. Дьокуускай куоракка салгын температурата 26 градус тымныы, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар кыралаан хаартыа, сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 24-26 градус тымныы. Онтон билигин болҕомто киинин сырдатар биһиги информационнай сулууспа таһаарыытын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эһиги Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Бүгүн ахсынньы ый онус күнэ студияҕа Павел Никифоров үлэлиибин. Хаачыстыбалаах уонна куттала суох суоллар федеральнай программанан Ытык Күөл, Баайаҕа улуус таһымнаах суол оҥоһуллан, бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Таатта Автодор диэн тэрилтэ былырыыҥҥыттан саҕалаан сэттэ километры суолу өрөмүөннээтэ. Учаастак начальнигынан Баайаҕа аччата Дьулус Мандаров анаммыта. Эдэр дьон бэрт уустук сиргэ үгүс үлэни көрүстүлэр. Бу эркиҥҥэ суолга кутар буоралар табыгастаах сир суох буолан, тэйиччиттэн таһыынан үлэлээтилэр. Баайаҕаҕа тиийэр суол дьыл кэмиттэн тутулуктанан элбэхтик уустуктары үөскэтэр этэ. Массыыналары трактор арыаллаан хастыы эмэ хонон тиийэллэрэ диэн олохтоохтор кэпсииллэр. Суол диэн олох хорук тымыра, онон тиэйии-таһыы үлэтэ сыыдамсыйара нэһилиэк экономическай сайдыытыгар эмиэ төһүү күүс буолар. Сотоҕо айан диэн айан булуһурдаах айан буолар. Туохха буочуканы кытта дьон тиэрэн бараҥын айаннаан баран үс холоһуттан өссө ынарыттан удата тыраахта кэлэн дьэ абыраатаары кини хостоҕун онтон таххан дьаһалга айан буолар. Инньэ гынан бу биһиги аны өйдүүр этибит бу холобур суол баар буоллаҕына аспыт таҥаспыт кэлиитэ аны бэйэбит оҥорон таһаарбыппыт ити эппит арыыбыт туохпут барыта быһыанта сиргэ баран үп-харчы буолан нэһилиэк олохтоохтору хаамыы тыыннара, кини үптэнэ-арсына үлэлэрэ, ыра санаалара олоххо дьэ киирэн эрэриттэн уонна өссө биһиги эрэнэбит. Бу биир-икки сылынан бүтүө диэн. Ото хуол диэн хайды хорук тымыра буллай. Ол иһин биһи толуу салалтата хуолун уруга хаамай биир хүрүн болҕомтобутун урабыт. Ол курдук бу кэнники сылларга Ытык Күөл Туора Күөл хуолун оҥоттордубут, Ытык Күөл Дэбдиргэ хуолун оҥоттордубут. Ити муниципальнай хуоллар гынан баран үбүлээһинэ барыта Москваны кытары Москва федеральнай үбүнэн. Уонна бу билигин Ытык Күөл Баайаҕа хуолун бырайыактатан бүтэрдибит. Иннинэн бу республиканскай хуолтан арахсыыттан 7 километрин бастакы этабын бүтэрдибит. Өссө икки этап хаалла, 10 уонна 11 уонна 18 километр. Оччотугар була Баайаҕа дьонугар оройуон киинигэр куоракка тиийиилэригэр үрдээх үчүгэй суол баар буолар онно хаама үчүгэй баайаҕа үрдээх элбэх тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйата оҥоһуллар онно переработкалыыр улахан сыах оҥорбуппут онон онно оҥоһуллубут бородууксуйа бу улуус киинигэр республика киинигэр атын улуустарга тахарыгар үрдээх үчүгэй улахан кыах үөскүүр ол аата дьон бородууксуйата үчүгэйдик батан дохуоттара улаатыытыгар үрдээх көмөнү оҥоруохтаах бу суол. Онтон күн бэҕэһээ Россия үрдүнэн Аҕа дойду геройдарын күнэ бэлиэтэммитэ, Дьокуускайга ааттары төнүннэрэн диэн үөрүүлээх тэрээһин ыытыллыбыта. Онно сэрии кыттыылаахтара итиэннэ Нам, Мэҥэ Хаҥалас улуустарын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыбыттара. Ону таһынан интернет сибээһинэн туһанан Тверь уобалаһыттан Ржев оройуонун бэрэстэбиитэллэрэ ситимнэспиттэрэ. Быйыл Тверь уобалаһыгар көрдүүр-ирдиир экспедицияҕа 20 устудьуон барыаҕа. Билигин бу оройуоҥҥа Владимир Сантуев номнуо үлэлиир, кини Аҕа дойду сэриитигэр сураҕа суох сүппүт Саха сириттэн барбыт буойуннар көмүс уҥуохтарын көрдүүр. Геройдар Федор Кузьмич Попов, уонна Федор Матвеевич Окулуков тустарынан сырдаталлар. Онтон үсүһүнэн Ржепка өлбүт 2000-ттан тахса саха солдаттарын аатыгар тахсыбыт кинигэ уонна онно тутуллубут мемориал туһунан биһиги кэпсиэхпит. Бу мероприятие биллэн турар хаамай сүрүн сыала эдэр ыччаты, кэлэр көлүөнэни Ийэ дойдуну, Аҕа дойдуну таптыырга, көмүскүүргэ, онно иитэргэ, иитэр үлэни ыытыыга аналлаах. Уонна бу маннык мероприятиелар салгыы буолуохтаахтар. Холобур, аны сайын Ржев куоракка, Тверь, Ржев, Брянскай куоратынан эдэр ыччаттар пробегтара тэриллиэхтээх. Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Геройа Федор Попов төрөөбүтэ 100 сылын көрсө Дьокуускайга документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Федор Кузьмич Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллан хорсуннук сэриилэспитэ. Кини 1943 сыллаахха 467 стрелковай полкаттан Глушес дэриэбинэ аннынан Днепр өрүһү аан бастакынан туораан биоһонтон тахсан ньиэмэс саллаатын кыргыбыта. Итиэннэ өстөөх кимэн киирбитин тохтоппута. Бу уонна да атын герой Герой Федор Попов хорсун быһыытын, олоҕун олуктарын хабар киинэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Саха фильм тэрилтэ кыттыгас бырайыактара буолар. Документальнай киинэ ис хоһоонун Валерия Баишева суруйбутун режиссер Евгений Осипов уһулла. Сценарийга мин баар чахчыларга олоҕурбутум. Гаврил Колесов «Салат санаата» диэн кинигэтэ баар. Биһиги Сүөдэрбит диэн балта балта хоруйбут эмиэ Филатова, Марфа Филатова кинигэтэ баар. Те араас элбэх чахчыларга олоҕуран туох даҕаны өйтөн оҥоруоһуох дьиҥнээх документальнай киинэ сценарий этэ. Манан сонуннары түмүктүүбүн чаас аҥаранан эфиргэ көрсүөххэ диэри. Павел Никифоровка сырдааҥы иһитиннэриилэрин иһин махтал буоллун. Күн устата эмиэ саҥаттан саҥа, сойбот сонуннары саха телевидениетигэр көрүөххүтүн сөп. Оттон бу кэмҥэ саҥа холбоспут көрөөччүбүтэр эһиэхэ үтүө сарданан, уонна саҥа чэйдиилэри көрөөччүбүт минньигэстик аһааҥ, оттон үгүстэрби билигин дьэ үлэххэ, үлэҕэ үөрэххэ турунаннар дьэ күннэрэ хайы-үйэ хаҕаламмыт буолуохтаах, онон бу нэдиэлэни түмүктүүр күннэрэ ситиһиилээхтик ааһарыгар биһиги баҕарабыт. Онуттан хас биирдии көрөөччүбүт бу нэдиэлэҕэ былааннаабыккытын барытын хайаан даҕаны бүгүн ситиһээри. Ото хаһаайыстыбалаах ыаллар үксүн улууска бааллар, оттон бартын дьаһайан, ынахтарын ыан, наһаа үчүгэйдик киирэн чэйдии олорор буолуохтаахтар. Кинилэр оттон эбээтэ бу күөрчэх ытыйан, алаадьы астаан, сырдьыгынатан наһаа үчүгэй сарсыарда буолуохтаах дии. Оннук аһааттан дьэ итии үүттээх чэй иһээҕит саха телевидениетигэр салгыы даҕаны бииргэ буолун дьэн эһигини ыҥырабыт уонна оттон дьэ кыратык хамсана түһүөхэйиҥ хастардаан хэрээк. Саҥа күнүнэн күндү доҕоттор, эрчимнээх зарядкаттан күммүтүн хаҕылыхайыҥ. Ити курдук бастакы упражнениебытын хаҕылыхайыҥ. Аҥаар тобукпутугар турабыт, биир атахпыт туора барар, илиибит эмиэ ол диэки холбуубут уонна кыратык атахпыт диэки выпад оҥоробут. Выпад оҥоробут, илиибитин араарабыт, түөспүт быччыҥын ууннарабыт, төттөрү холбуубут уонна төттөрү балаһыанньабытыгар кэлэбит. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук атахпытын уларытыахпытын наада. Аны биири түөр оҥоробут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Иккис упражнениетыгар көһүөххэйиҥ. Биир атахпыт иннигэр, биир атахпыт иннигэр уонна кэннигэр илиибит, илиибитин түөспүт диэки тутабыт уонна түһэрбэппит. Хаҕалаатыбыт. Манан иннигэр хардылыырбытыгар атахпытынан Т буква курдугу уруһуйдуу сатыыбыт. Кэннигэр корпуспутун эргитэбит. Илиибит көнө. Атахпытын уларытабыт. Ити курдук уончата хатылыаххытын сөп. Үһүс упражнениебытын олорон эрэ оҥоробут. Маннык олоробут. Атахпытын тобукпутугар тобукурутабыт, арый тэйиччи уурабыт уонна туора түһэрэбит. Манна тааспыт үлэлиир. Тааспыт сүрдээх мобильнай буолар. Чэпчэки диир буоллаххытына илиигитин арааран баран оҥороххутун сөп. Илиибит көнө, илиитэ суох. Манан зарядкабыт бүттэ. Чэгиэн буолуҥ, доруобуйатын көрө сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Чэгиэн чэбдик буолуҥ, ити курдук эккитин сииҥитин чэбдигирдин, хассыардааҥы хамсаныылары биһигини кытта бииргэ оҥоруҥ диэн сүбэлиибит. Оннук оттон дьаһастарыттан киһи этин иһинин чэпчэгирдэҕинэ ити курдук оттон дьэ бэккэттэн күнүн хаҕылыыр буоллаа дьэ инник бэрт диэтэр инник аһара хэраккэлэмит инник көстүбэт кытта буолан хаалахпыт. Онтон манна Михаил көстүүмнээх турар, ол иһин этэрэ. Уже манна мин көстүүмнээх хэраккэлээтэхпинэ онтум мантым барыта быһа баран. Көстүүм ыла быһа баран хэппэ сиинэн ним бартын ол иһиттэн эһиттэн дьиэҕэ олорор дьон биллэн турар дьиэ Арый холку хоҕус таҥастаах дьабы курдук хастаан хамсыналар олох туттуммаккаҕат Ол үчүгэйдик бэйэҕит эккитин имитэн биэриҥ, оччотугар биллэн турар хаан эргиирэ тупсар, уонна хаан эргиирэ тупсарыттан биллэр турар киһи доруобуйата даҕаны, настроениета даҕаны көтөҕүллэр. Онтон биһиги 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмердээхпит манна эһиги илдьиттэргэ кэлэлэ курдук олус үчүгэй эҕэрдэ кэлбит. Дьэрэ. Маны билигин видеолаах ааҕар кэмигэр Ол курдук Сунтаар сэлиэнньэтин ытык кырдьаҕаһа Иннокентий Егорович Лукин бу сотору кэминэн 90 сааһын туолар. Күн аайы үстэ тэлгэһэтин тахсан хааман эрчиллэр, баарбыт-суохпут ыалдьыма наар биһиэхэ холобур буолаһарыт биһигин олус күүскэ таптыыбыт диэн бүгүн астыда бу курдук Сунтаартан итиистин илдьик кэлбит олус үчүгэйдик. Бу курдук оттон дьэ төһө да тоҕуһунус көрсүбүт киһи эрчимнээхтик бу халта хаамынан кытта дьарыктанар эбит бу киһигэ холобур ылан сөҕөр махтайар бу курдук Ото оҕолоругар сиэннэригэр даҕаны оттон үтүө холобур булар буллаҕа дьэ. Күндүттэн күндү сиэммитин Кристинаны төрөөбүт күҥүнэн итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит баҕарабыт күн күндүтүн, кэрэтин, доруобай, чөл олохтоох, бэйэҕэр эрэллээх, чугас дьоҥор истиҥ сыһыаннаах буол диэн эҕэрдэни кытары эбээҥ уонна эһээҥ бүгүн сырда эмиэ эйиэхэ Кристинаҕа эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Онтон салгыы сулустарбыт тугу кэпсииллэрий, сүбэлииллэрий, амалыылларый ол туһунан көрүөххэ. Хой. Бу күн олус көхтөөх, күүрүүлээх буолар чинчилээх. Дьоҥҥо аһаҕас буол. Оҕус. Тус бэйэҥ майгыгын-сигилигин көрүн. Эйигин ахсарбат да дьон үлэҕин үрдүктүк сыаналыахтара. Игирэлэр. Эппиэтинэһи бэйэҕэр ылын. Бэлиитикэни кытта сыһыаннаах үлэ табыллыа. Араак. Күннээҕи сыалгын ситиһэргэ дьулус. Дьиэ кэргэҥҥэр эн ураты болҕомтон наада. Хахай. Араас уустуктары көрсүөн, ону таба туһаныаххын эрэ наада. Хобу-сиби тарҕатыма, дьону кириитикэлээмэ. Кыыс. Аҕа саастаах дьон муударай сүбэтин иһит. Үлэҕэр этиһии төрдө эн буолсугун, онон бэйэҕин хонтуруоллан. Ыйааһын. Күн иккис аҥаарыгар харчы дьыалата сытыытык туруон сөп. Элбэҕи саба тута сатаама. Скорпион. Сарсыарда сэрэхтээх буол. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ тылын-өһүн болҕойон иһит. Охчут. Интэриэһинэй кэпсэтии күүтэр. Искусствоҕа, музыкаҕа, киинэҕэ уонна комментарнай салааҕа үлэлиир дьон бу күн табыллыаххыт. Чубуку. Атын дьон хабалатыгар киирэр куттал баар. Бүгүн оннуттан хамсаабатах дьыалаҕын түмүктээ. Күрүлгэн. Күннээҕи дьарыгын үөрүүнү аҕалыа. Үлэ көрдүүр, үлэһиккэ наадыйар күрүлгэннэри табыллыы күүтэр. Балыктар. Олоххун тупсарарга эриэккэс түгэн көстүөҕэ. Массыыналаах дьон суолга сэрэхтээх буолуҥ. Саҥа күнүнэн сэгэрдэр, үөрүҥ-көтүҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Онтон хайыы үйэ дьон уһуктуута буолуо дии. Оннук өттө уһуктан бөҕө буоллаа. Дьон ити курдук сулустарбыт этиилэринэн сиэттэрэҥҥит бүгүҥҥү былааҥҥытын чочуйан биэриҥ, оччону хайаан даҕаны кыайыылаах-хотуулаах буолуоххут. Оттон хас биирдии киһи биллэн турар бу бэйэтин доруобуйатын туругун чэбдигирдэн, кинилэр оттон бу спорт сааларга дьарыктаналлар, бэл диэтэр сорохтор төлөбүрдээх кытта дьарыктаналлар. Оннук ээ. Маныхаттан бу төлөбүрдээх эһиги өскөтүн спорт көрүҥүнэн дьарыктанар эбит буоллахытына дьарыктанар бу экитин сайыннарар буоллахытына эһиги түһээнтэн бу төттөрү ылыаххытын сөбө бэдэр нууччалыы эттэххэ. налоговый вычеттен ылыахха сөп. Маныаха бу туһунан бүгүн хасыр биһиэхэ сиһилии билиһиннэрэ кэллэ. Саха Республикатын спортка уонна физическэй культураҕа министрин бастакы солбуйааччыта Леонид Спиридонов. Леонид үтүө хасырдына. Үтүө хасырдына. Оттон спордунан дьарыктанааччылар диэн билин кэнин кэмҥэ кистэл буолбатах үксээтилэр. Маныаха оттон дьэ ити хайдах түгэҥҥэ түһээнтэн ылалларый налогтан? Ото билигин кырдьык саха иһигэр оттон спортунан дьарыктанар оттон муодаҕа кубулуйан эрэр эдэр ыччат барыта оттон өйдүүр. Ол иһин буолан оттон бу Россияҕа таһымыгар оттон улахан туох таҕыста поддержка диэн этиэххэ сөп. Бу киһи хас биирдии киһи спортунан эрчиллэр киһи налоговый вычет ылыан сөп диэн. Бу налоговый вычет ыларга оттон Россия Министерствотын спорта туох хайаата реестр оҥордо тэрилтэлэр реестрдарын ханнык тэрилтэлэр бу эчиллэр киһи налоговый вычет ылыан сөбүй диэн. Онно Россия үрдүнэн 3836 тэрилтэ, онно урбаанньыттар киирдилэр. Бу физкультура уонна спорт хайысхатыгар үлэлиир туохтар тэрилтэлэр, онно организациялар диэххэ наада, онно урбаанньыттар. То биһи Саха сиригэр эмиэ бу туохха реестргэ киирэргэ оттон бу урбаанньыттартан бэйэбит бу подведомственнай учреждениелартан оннуттан организациялартан список хомуйан ыытаммыт төрдүн биир туох киирдэ тэрилтэ бу спорка оны туохха эти сиини сайыннарар отон үлэни хайысханы ыытар туохтар төрдүн биир организация олор истэригэр биһиэхэ бу министерство подведомственнай тэрилтэлэрэ бааллар ол курдук Триумф, Мадон Тохсун, Харбыр бассейн киирдилэр. Ону таһынан турбаниттарбыт киирдилэр. Те фитнес-клубтарбыт, онтон бээлэрэ эмиэ бу туохтары ыытар спортивнай хайысхаҕа үлэни хайысханы ыытар тэрилтэлэр киирдилэр диэн этиэххэ Хас бырыһыан төннүөн сөбүй холобура ити ханнатар эбит буоллахха? Ити налоговый вычет 13 бырыһыан төннөр. Онтуката улаата балаһыанньа быһыытынан саамай улахан сумматтан 120 тыһыынчаттан үрдүөхтаах, ол аттан 13 бырыһыана где-то 15 15 тыһыынча 606 мөһөөх курдук налог төттөрү кэлиэхтээх диэн. Ото холобура ылан көрдөххө туох булла дии. Дьоннор хороҕор семьянна сылдьаллар, фитнес-клубтарга холобура биир киһи хаттан ыйдааҕылара үс түүгүн тыһыынча курдук буолар. Ол та үс семьяттан үс киһи дьар буолаана, дьиэ кэргэнтэн үс киһи дьар буолаата ыйга тоҕус тыһыынча курдук төлөнөр буолла дии. Аны холобура ча 10 ыйга төлө тоҕул 10 ыйга холо сайын хынньана иҥин бараллар буолла дии. 10 ыйга кинилэр онно кыртахтарына 90 тыһыынча курдук буолар дии. Ол 90 тыһыынчаттан 13 бырыһыанаттан холобура ылан көрдөххүнэ уонча тыһыынчаны кинилэр вычет ылыахтарын сөп. Ол та скидка курдук буолар була. Государство оттон маннык ньыманнан бу дьон спорка дьарыктаналларыгар туох буоллун диэн, көмө буоллун диэн маннык туохтаһардаҕа дии. Барыстаахтык оттон биһи бу спордунан эмиэ дьарыктаныахпытын сөп эбит диэн сорох дьоҥҥо эмиэ дьон барарын көҕүлүүр буоллаҕа дии. Онну көҕүлүүр уонна урбаанньыттарга эмиэ туохтара элбиир буолла, клиеннара элбиир буолла. Ол иһин буолла бу маннык ньыма сүрдээх үчүгэй диэн. Ини качество бу төрдөн биир тэрилтэ диэн ити бу ордук Дьокуускайга дуу эбэтэр улуустарга эмиэ баар. Өрдүк ордук төрдөн бииртэн оттон 39-а барда Дьокуускайга. Уонна икки урбаанньыт улуустартан биэрбиттэрэ. Ото кылма билигин элбэх баай киһи саҥа билэн эрэр. Биһиги то эмиэ дьигинэн эрдэ биллэр биппит. Эрдээх элбэх интернет ресурстарга, бу сонуннарга биллэр хайа ол список оҥорбуппут. Ол гынан баран билигин өссө дьэ билэннэр эмиэ заявкаларын биэрэн эрэллэр. Онон биһиги эмиэ хомуйа олоробут. Онон ол заявкаларынан ол Россия реестригэр киллэрэргэ эмиэ үлэни ыытабыт диэн тиэхинаас. Оточчону бу ити реестргэ киирэр тэрилтэ ахсаана эбиллэн биэрэр. Эбиллэн биэрэр, аха. Эбиллэн биэриэҕэ. То бу списогы хаснык тэрилтэлэр ол списокка реестргэ киирбиттэрин Россия Министерствотын спортатын сайтыгар көрүөхтэрин сөп или оллаҕына то биһиги сайпытыгар эмиэ Минспорта Республики Саха Якутия сайтыгар кииринэр эмиэ көрүөхтэрин сөп. Онтон мулат ханнык тэрилтэ киирэн баҕарар тэрилтэлэр буоллаҕына, урбаанньыттар кинилэр буоллаҕына основной үлэлэрин хайысхалара физкультура уонна спорт диэн буолуохтаах. Уонна оллаҕына үлэһиттэригэр туохунан эппиэттэһэр үрдүк үөрэхтээх или орто үөрэхтээх или переподготовка барбыт үлэһиттээх буолуохтаахтар эбиһээт диэн. Бу спорт салаатынан. Спорт салаатынан аха физкультурнай үөрэхтээх буолуохтаах. Оччоҕуна оттон требование оннук. Ол бар буоллаҕына. Бу реестрге кириэхтэрин сөп. Ситэ чахчы үчүгэй эбит. Улуустарга даҕаны хобуринник спортивнай кулууптар даҕаны үгүстүк үлэлииллэр бу урбаанньыттар тэрийэннэр дьэ үлүһэн кинилэргэ түн дьарыктык табыгастаах буолар. Ото улуустарга эти туохтар эмиэ бааллар спортивный залалар эмиэ платный услугалар оҥорор туохтар төлөбүрдээх услуганы оҥорор туохтар эмиэ киириэхтэрин сөп. Холобура муниципальный эмиэ буолуон сөп. Но төлөбүрдээх плана кини эмиэ киириэн сөп реестрге. Холобура мин бу бэйэм төлөбүрүм туһунан туоһу чек идьэхтээхпин да. Отинне буллаҕына түһүрбэкки сылтан хааланар. Үрбэкки сылы быһа эһиджан бараҥыт сүүрбэкки сыл бүтэһигэр налоговыйга тиийэҥҥит отчуоттуугут. Онно самое главное туоххут чеккит буолар булаайы. Бу бу мин төлөөммүн сылы быһа баччаны бачча сумманы холобура мин бу эрчиллэрбэр тутуннум диэн. Оччоҕуна ол туоһунан то налоговыйдар туора форма толоттороллор уолу декларация ол ол декларация толорон баран тол чектэргинэн көрдөрдөхүтүнэ налоговый вычет төлөнөр. Онто хас сыл түмүгэр өттөн биһиги биллэн турар түһээмитин төлөрүбүтүгэр анал декларация толоробут. Үһүс да формалаах буолун, урбаанньыттарга да туһунан формалаах, онон маныахаттан биллэн турар хас биирдии үлэ билигин саҥа сылы иэһэ суох көрсөргөттөн хайыы декларацияларын туттараннар отчуттаабыт булуохтаахтар, отунан дьигинэр билэр булуохтаахтар. Леонид Николаевич, чахчыдан олус үчүгэй хамсааһын бу спорду көҕүлээһиҥҥэ маныхаттан дьэ спордунан дьарыктанааччы өссө сүөҕэ бэлитэр тоҕо биһиэхэ иккитинчэ кыспаплахпын хүрбөтүөт сылга Азия оҕолоро оонньуубут төннөн кэлэр. Азия оҕолоро оттон 24 сыллаах хаста Дьокуускайга буолуохтаах, оттон онно эһиил Владивостокка буолар. Оттон дьиҥинэн бу дьон-сэргэ оҕолортон саҕалаан спордунан, физкультуранан эрчиллиэхтээхтэр дии саныыбын. Тоҕо диэтэр бары билэбит, биһиги Айсен Сергеевич Николаев бу здоровье сыла десятилетие 10 сыл здоровье сыллара диэн биллэрбитэ ол иһин биһи хас биирдии киһиттэн здоровье диэн тугуй здоровье диэн эппит-сииммит хааммыт чэбдигир буолуохтаах ол иһин буллаҕына бары физкультуранан спортунан дьарыктанаммыт оннук здоровье нация буолуохтаахпыт диэн этиэхим баар. Николай, биһиэхэ биһиэхэ читаабыкытар эһиэхэ махтанабыт тиһилээх күнү уонуттан бу курдук спорду көҕүлүүр, үгүс киһини бу спорт эйгэтигэр сыһыарар үтүө хамсааһыннар өссө даҕаны киирэ туралларыгар онуттан хас ити курдук үтүө оһуннаах буолбуттар биһиэхэ кэлэн ыдьыттык булаар. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Диэри. Дьэ, кырдьык даҕаны бу киһи чөл олоҕу, чөл туруктаах буоллаҕына, тон биллэн турар кини олоҕо эмиэ элбэх, үтүө өрүттэрдээх буолар буоллаҕа дьэ. Оннук абонаттан улахан дьон биллэн турар спордунан дьарыктанар буолахатынаттан хас биирдии төрөппүтү ким батыһарый биллэн турар оҕото. Онон оҕотун кыра даҕаттан бу курдук спорт эйгэтигэр сыһыардаҕына кэлин оттон эн бэйэҥ спортзалга бар диэн ким да кинини көһөрбөккө билэ олоҕуҥ уобараһа булан хаалла дии. Оттон биһиги эһиил 2022 сылга республика автономията төрүттэммитэ 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиибит. Маныахаттан бу иитинэн биһиэхэ араас рубрикалар тахсалар. Ол курдук ааттаах-хуоллаах бэйэбит оттон уус дьонорбут кытары бааллар. Онон бу рубрикаҕа сыһыаран биһиги Борис Федорович бу Неустроев Мандар Уус туһунан сиһилии устууну көрүөххэ. Мин бастаан уһанарбар манна биир даҕаны уһанар киһи суох этэ. Бу холкуос уустара Миитэрээс уус диэн, бу Дьэйил уус уола Дьэйил Бүөтүрэ диэн, Бүөтүр диэн ааттаах бу холкуос ууһа баара. Онтон атын улахан уһанар киһи уох этэ. Бу 60 сыллар ортолоруттан бэйэм бэйэбин көрүнэн бу Миитэрэй Уус Миитэрээһи, Дьэһиэл Бүөтүрүн көрөммүн мин бэйэм дьэ тэлэн уһанар уһаныы ким да уһаммат буолтун кэннэ мин бэйэм көрөн-истэн, кинилэртэн үөрэнэн уһанар буолтум. Онтон дьэ миэхэ туох бөҕө табаарыс доҕор бөҕө буолан, бары эмиэ көмөлөөн уһанаммыт, дьэ хайтахтаах курдук киэҥ үлэни биһиги бу үлэлээн таһаарбыппытын. Кэнники санаатахпына, чэ аҥардас мин эрэ буолбатах, элбэх бииргэ үлэлиир, бииргэ алтыһар уолаттарым, дьонум-сэргэм, кырдьаҕастар кытта бааллара. Бары көмөлөөн уһаммыппыт. Дьэ онтон тахсан барда бу. Онтон бэттэх дьэ бу үрдээх улахан үлэни оҥордубут. Саха сирин улахан уустара барыта бу манна кэлэн кэпсэтэн-ипсэтэн, үөрэнэн атахтарыгар турбут дьоннор бары саха сирэ бүтүннүүтэ уһанарыгар тиийэ бардылар. Аан бастаан манна кэлэн табаарыстарбын кытта бэйэбит уһанар этибит. Улахан дьоннор кытта ыйыталаан бэйэбит хайаан. Кинилэр көмөлөһө маастар диэтилэр. Кэлбит маастар барыта хайыыр көмөлөһөр этэ. Онно бастаан иһин хатаммат этэ. Чочуга сарым, охсорум, билигин оттон иһин биир үөрэнэн-үөрэнэн иһин барыта үчүгэй буолан эрэр, табыллан эрэр. Сүрүннээн мин быаҕынан, биилээҕинэн уһанабын. Онно в дальнейшем туох батыйа эн оҥорохпун баарабын. Батаас батыйа улахаҥҥа оҥорохпун баарабын. Онно иһин хүрбэччэ отучча буолла балаах быһахтарым. Хоббига туттуохпун баарабын, быһах оҥоргун. Онно бу үлэлээбит тугум иһин биир барытыгар туһалыыр буолла олохпор. Бастакы сезоҥҥа маннык ыйыппыттара, ону мин бэйэм сөбүлэспитим. Иккискэ бэйэм барыахпын баҕардым иин диэбитим. Уонна бэйэм барбытым. Бу бастакы быһаҕым, иккис быһахпын аҕабар бэлэхтээбитим. Эси төгүл үүммүт үтүө күнүнэн саҥа күҥҥэ холбоспут биһиги көрөөччүлэрбитигэр эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ити истиҥ эҕэрдэ буоллун. Өрүү даҕаны саха телевидениетыгар бииргэ буолун диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Ол курдугуттан күн устата эһиэхэ олус элбэх интэриэһинэй биэриилэр тахсаллар. Маныаха дьэ бүгүн күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ Дая Барашкованы кытары Кэрэ диэн биэриини көрөгүтүн, Эйгэ диэн биэриини көрөгүтүн умнуман ол курдук бүгүн кэрэ буолуутунан кэпсиэхтэрэ. Тиэмэҕэ, бүгүҥҥү тиэмэҕэ дьиэҕэ олорон баттаҕы оҥостуу, сирэйи илбийии уонна бэйэни ылыныы диэн кэпсэтии тула буолуоҕа. Онон эйгэ биэриини көтүтүмэҥ, дьиэҕэ олорор хаһаайкалар, кэрэ аҥардар бу эйгэ биэриини 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ көрдөххүтүнэ олус элбэҕи бэйэҕитигэр интэриэһинэйи билиэххит. Онтон дьэ бүгүн бээтинсэ дьаайы толортон бүгүн киэһэ туох буолар саха телевидениетигэр? Саха телевидениетыгар дьэ Өйү тургутар. Өркөн өй диэн оонньуунуттан элбэх үгүс көрөөччү олус кэтэһэр. Бу Георгий Белоусов илээн саҕалаан ыытар. Дьэ бэйэлэрин бу киэһэ олорон эрэ бүтүн дьиэ кэргэнинэн тургутан көрөллөр бэйэ-бэйэлэрин онно дьэ хайата буолуой, ханнык эппиэт буолуой диэн эмиэ куоталаһар дьиэ кэргэн эмиэ баар эбит дии. Оннук аһаан биһи көрөөччүбүт бу оонньууга эмиэ төһө да студия кэлэн кыттыбаттар да буоллар, кинилэр дьиэҕэ олороннор эмиэ бу курдук онлайн форматынан аныгы эһиэринэн эмиэ бу оонньууга кытталар. Онон өркөн өй биэриини бүгүн киэһэттэ чаас 15 мүнүүтэттэн көтүппэккэ көрөөрүн диэн барыгытын ыҥырабыт. Оттон дьэ биллэн турар студия кэлэр ыалдьыттарга били телевизорынан көрө олордоххо киһи хайыыр дии. Оо, дьэ бу манна да билбэттэриин диэн. Эрээр дьэ маннык аһаҕас эпииргэ кэллэххэ олох студия олордоххо Георгий маннык атах тэпсэн олордоххо уонна дьэ били кутталлаах па музыканы тахта буоллар дии. Анда сол музыкатыттан да куттанан билэрбин да билбэт буолан хаалыахха. Оннук ээ киһи хайдах эрэ эмискэ баайдык инник ыйытыыны тон бу ыйыттахтарына тирээн кэллэҕинэ билбэккин бөҕө буллаа дии. Билэргин да умнан кэбиһиэххин сөп. Оннук аха. Онуттан дьэ бүгүн 10 час 15 мүнүүтэҕэ бу биһиги биэрибит түмүктэннэ даҕаны хонуннар кэнниттэн биһиэхэ саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Бүгүн Софья Номова эмиэ биирин тренинг ыалдьыкка тиийиэҕэ. Анжела Токарева кини ото бары билэбит, республика даҕаны олохтоохторо бу анаан-минээн уран тарбахтаах кэрэ аҥардар билэр буолуохтаахтар. Кини олус үчүгэйдик боҕоҕуруонан тиһэр, араас бу киэргэллэри оҥорор эбит. Кини бүгүн хайдах гынан өссө биир киэргэли оҥорорун көрдөрүөҕэ, кэпсиэҕэ. Онтон салгыы тылы биһиги коллегабытыгар Павел Никифоровка биэрэбит. Сонуннары салҕыыбыт студия Павел Никифоров үлэлиибин. Аэропорттар балаһалара саҥардыллаллар. 2024 сыллаахха диэри республика тоҕус аэропордугар көтөр, түһэр балаһалары тупсарыахтара. Бүгүн күҥҥэ түөрт балаһа силигэ ситэн турар. Дьокуускайга уонна Нерюнгри куоракка өрөмүөн кылгас болдьоххо оҥоһуллан бүттэ. Киирдилэр. Итиэннэ Эдьигээн, Өлүөхүмэ балаһалара бэлэмнэр. Буле магистральнай инфраструктура биир кэлим былааныгар олоҕуран барар. Билигин Миирнэйгэ 3000 кэриҥэ уһуннаах саҥа балаһа аэровокзал тутуллаллар. Ньурбаҕа, Черскэйгэ үлэ барар. Эһиил, эһиилги былаанынан Полярный уонна Уус Ньара нэһилиэктэригэр өрөмүөн саҕаланыаҕа. Кыстыкка киириигэ бэлэм буолуу пааспарын кэмигэр ылбатах иһин, дисциплинарнай ирдээһини Саха сирин түөрт улууһун эппиэттээх сирэйдэрэ күүтэллэр. Ол Анаабыр, Горнай, Таатта уонна Өлөөн улуустарын дьаһалталарын уонна кыстыкка киириигэ туһааннаах кэмитиэттэрин үлэһиттэрэ бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Дмитрий Садовников ыытар суһал штабар күн бэҕэһээ иһитиннэрдилэр. Ону сэргэ бачча кыһын электричество уота аварийнайдык тохтооботун тула кэпсэттилэр, Өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр Саха сирин нэһилиэнньэтин эҥкилэ суох үчүгэй хаачыстыбалаах уотунан хааччыйа олоруохтаахтар. Итини тэҥэ Садовников улуус баһылыктарыгар туһаайан олохтоохтор уоту солбуйар генератордары туһаналларыгар бары сэрэхтээх буолууга болҕомтону ууралларыгар быһаарыыны үлэ, быһаарыы үлэтин тэрийэргэ сорудахтаата. Бу түгэн туохтан таҕыста диэтэххэ, бу ГУПЖКХ үлэһиттэрэ, филиалларын тойотторо бу хитэри кумааҕыны Ростехнадзор диэн надзорнай органҥа хитэри тиэрпэтэхтэр түгэнигэр уонна кинилэр ити үлэлэрин иһин билигин дисциплинарное взыскание тардыллыахтара. Уонна маны тэҥэ бу мин ЖКХ эмиэ хитэри ити үлэни хонтуруоллаабакка хаалбыт уонна ситэрбэккэбит ити курдук биһиэхэ хартыына тахсан хаалла. Дьокуускайга үөрэх кыһаларыгар Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыгы туора киһитэ суох тэрийэргэ көҥүл биэрдилэр. Куорат дьаһалтата бары үөрэх тэрилтэлэригэр олор ортолоругар уһуйааннарга, оскуолаларга эпидемиологическай туругу көрөн Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыгы ыытарга көҥүллээтэ. Кылаастары, бөлөхтөрү холбоон уопсай тэрээһини ыытыы маныаха бобуллар. Итиэннэ төрөппүттэри тастан хаартыскаҕа түһэрэр оонньууну ыытар тустаах үлэһиттэри киллэриэ суохтаахтар. Ити кэнниттэн ыраастааһын үлэтин ыытааһыннара булгуччулаах. Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар демография национальнай бырайыагынан быйылгыттан дьарыктаах буолууга көмөлөһүү федеральнай бырайыагы олохтоотулар. Ол курдук ити бырайыакка тирэҕирэн нэһилиэнньэ сорох араҥатыгар босхо үөрэҕи тэрийэллэр, устудьуоннар медицина уонна социальнай харалта, эстетическэй косметология, лабораторнай уонна медицина аналиһын салааларга үөрэнэллэр. Билигин устудьуоннар WorldSkills билиһиннэрэр экзаменин туттараллар. Экспертэр үгэс буолбут экзаменнээҕэр маннык көрүҥ тургутуу ордук үчүгэй, киһи маастарыстыбата тута харахха көстөр диэн ыйаллар. Бу бырайыак иитинэн 400 киһи үөрэниэҕэ. Онно биһи компетенциялар медицинский и социальный уход, эстетическая косметология, лабораторный медицинский анализ. В основном так эстетическая косметологияҕа биһиэхэ үөрэниэхтэрин сөп любой дипломнаах, любой, ну, уонна самый кырата минимальное образование буоллар аттестат. Онтон медицинский социальный уход сестринское дело диэн программаҕа обязательно ыс обязательно ыс медобразованиелаах дипломнаах эрэ кэлэн үөрэниэхтээхтэр. Онтон биир компетенциябыт лабораторный медицинский анализ обязательно дипломнара лабораторная диагностика диэн буолаллар. Биһиэхэ в основном медицинский социальный уход кэлэн үөрэнэр. Манан соннору түмүктүүбүн эфиргэ көрсүөххэ диэри доруобай буолуҥ. Хоммут уоһу хоҥуннаран ити курдук оттон үтүө эрэ сонуннары иһиги сомсаһыдьыҥ бэйэ-бэйэҕитигэр саха телевидениетын көрөҥҥүт, оттон чахчылаах информацияны эрэ бэйэ-бэйэҕитигэр кэпсээҥ. Оннук аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги иччитэргэ кэлэллэр. Ол курдук манна чүөпэт хаартыскалаан ыыппыттар. Ньурба Маарыгар олорор племянницам кырачаан кыыһын Илонаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит, доруобай буолун, дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэ Покровскай куораттан диэн бу курдук эҕэрдэлэрин бүгүн астарда тиэрдэллэр. Аһаа, итинник бэйэҕит дьиттэгитин биһиэхэ салгыы даҕаны ыытан иһээриҥ. Сөп отон дьэ кырдьык даҕаны бу араас улуустарга билигин хаҥа дьыл чугаһаабытынан сибээстээн, хаҥа дьыл чугаһаабытынан сибээстээн олус элбэх тэрээһиннэр ыытыллар буолуохтаахтар. Онлайн форматынан даҕаны тубу соторутааҕыта Хаҥаласка били Игры кальмары диэн аатырбыт корейскай киинэ буолбута дии. Ол оонньуутунан бу олохтоохторго бэрт интэриэһинэй тэрээһин ыыппыттар эбит били. Ачыкуттара. Ырыалаах, тойуктаах, уонна били кыһыл таҥастаах халдааттардаах. Ой, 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 ой. Киһи хайдары итинник киинэни иин көрдөҕүнэ кыттыһыан баҕарар ээ. Эн кыттыаҥ этинникке? Кыттыам этинник оонньууга. Олор били букатын үттү түһэрдээх буоллаҕына хайыгын? Хайдах гыныахпыный бэринэбин буллаажы. Бай. Оттон биһи биэрбин салгы хол курдук оттон дьэ бу куйаар ситиминэн Хунтаарга олус интэриэһинэй көстүүлээх убаһа баарын туһунан дьэ киэҥник тарҕаммыта. Бу убаһа чахчы баар дуо диэн ыйытылаах биһи коллегабытын сорудахтаатыбыт. Маныаха оттон кини дьэ биһиэхэ ыыппыт материалын көрүөххэ. Бу Африка зебратыгар майгынныыр убаһа Бордоҥ нэһилиэгэр баар, кини сайын саҕаланыыта ыам ыйыгар күн сирин көрбүтэ. Бу сайыҥҥыттан төлөһүйэ улааппыт убаһаны музей экспонатын курдук көрөн ааһаллар. Хаһаайын Анатолий Анисимов дьиикэй сылдьыбыт сыспай сиэллээҕи бу күннэргэ тутан аҕалбыт. Салгыы кини дьылҕата хайдах буолуоҕай? Атыыбын олооппутун кэннэ бу маннык дьикти баайыҥнаах убаһа төрөөтө. Ону өлөрүөхпүтүн туохтааммыт түөрсүн языктар ылыах буоллулар дии. Буолуттан көрдөххө туора кыыл олус сылдьан курдук. Анисимовтар дьиэ кэргэттэрэ сылгыннан, сүөһүннэн дьарыктанан бэрт сэргэхтик олороллор. Хаһаайыстыбаларыгар тоҕус хороҕор муостаах баар уонна үөр сылгылаахтар. Ата бу сылгыбын аҕыйах сылтан ииттим. Уккубут ынаҕа иитэн олорбуппут. Халлаан туруга үчүгэй, ааспа буолан ыла. Абыраллаах ылыынна быһыылаах. Кырачаан сиэн чобуо уол Толик эһээтин батыһа сылдьан эр киһи дьарыгар уһуллар. Сылгыны аһатыыга, булка сылдьыһан айылҕаны кытта алтыһар. Эһэм элбэх баай сылгылаах, кини Ылгытын аһытар, эһээбин кытта сылдьарбын, эһээҕэ көмөлөһөрбүн сөбүлүүбүн. Убаһа барахсан эриэккэс дьүһүннээх төрөөбүт дьолугар тыыннаах муннукка хараллыаҕа, дьон хараҕын үөрдүөҕэ. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Ити курдук эриэккэс көстүүлээх кыыллар баалларыта киһини сөхтөрөр уонна хас Никулууска баалларын эмиэ ырдатар биһиэхэ кэпсиир буолаарыҥ WhatsApp нүөмэрбитигэр то үллэстэр буолаарыҥ диэн этэбит. WhatsApp нүөмэрбитин санатабыт аҕыс 94 279 22 62 диэн нүөмэрдээхпит эһиэхэ анаан үлэлиир. Онтон бу нүөмэрбитигэр хип билигин эмиэ эҕэрдэ көтөн кэллэ. Ол курдук бу хаацкалаах көрдөрүөххэ күндү эбээбитин Анна Дмитриевна Габышева Уус Алдан Курбуһах нэһилиэгин олохтооҕун бүгүн аҕа уһун сааһын томточу туолбут маанылаах күнүнэн титик-истинник эҕэрдэлиибит, баҕар этибит күн сирин саамай үчүгэйин, кэрэтин, сырдыгын, ырааһын, доруобуйаны, баай байылыат олоҕу куруут эбээбит биһиэхэ сүбэ-ама, күүс, сэниэ буола турдун биһи кинини наһаахтабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт диэн куораттан кийиитин Светлана, оҕолор Модун, Тимур, Нарьяна Местниковтар бүгүн астырда. Бу курдук Анна Дмитриевнаҕа эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Туох баар бу ыыппыт эҕэрдэлэргитигэр биһиги эмиэ кыттыһабыт. Бүгүҥҥү төрөөбүт күннээх дьон баар эбит буоллаххытына эһиэ эһиэхэ эмиэ тиистэн эҕэрдэ. Бүгүн уонна аан дойдуга футбол күнүн бэлиэтииллэр эбит. Онон оле, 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 оле диэн да туох баарыттан биһиги дойдубуттан кыттар хамаандаларга бары даҕаны ыалдьар буолуохтаахпыт. Футбол эйгэтигэр бу тренердэрэ эһиэхэ эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ, чөл олоҕу тутуһан бу оҕолорго футбол эйгэтин билиһиннэрэргитигэр эмиэ көдьүүстээх, улахан суолталаах буоллаҕа дии. Онто бу кэлин кэмҥэ билигин спорт тэрээһиннэрин көрөөччүтэ суох ыытарга Роспотребнадзор быһаарыытынан көҥүллэннэ. Онон мантан инньэ спорт тэрээһиннэрэ үгүстүк баар буолуохтара диэн биһиги эмиэ эрэниэххэ. Ол курдук бу маннык хамсык кэмҥэ оттон дьэ дьиэҕэ хаайтаран олорор дьоҥҥо, аптекаҕа, маҕаһыыҥҥа кыайан тахсыбат дьоҥҥо дьэ саамай үтүө көмөнү биллэн турар медик волонтердар оҥороллор. Кинилэр оттон бу маннык кыаммат дьоҥҥо илиилэрин өрө ууналлар. Онтон бу соторутааҕыта дойду президениттэн медик волонтердар бу кинилэри чиэстээн үрдүк сыанабылы ылбыттар эбит. Бу туһунан Нюргиана Егорова бэлэмнээбит устуутугар көрүөххэ. Сөп аһа заявкаттан хайааппыт, көрбүппүт аха. Волонтердар була эһиэхэ 30 мүнүүтүнэн тиийиэхтэрэ диэ. Университет устудьуона Дьулусхан Павлов үөрэҕин таһынан волонтердар кол-кииннэригэр үлэлиир. Төлөпүөнүнэн сайаапка ылан волонтердар WhatsApp бөлөхтөрүгэр тириэрдэр. Былырыын саастан республикатааҕы корпус уопсайа 4-2 тыһыынча сайаапканы толордо. Күҥҥэ ортотунан көрдөххүнэ 5-6 заявка киирэ турар. Үксүн буоллаҕына заявкалар буоллаҕына эмп аҕалыыта уонна бородуукта бастыы хайысхалаах. Республика автобазата буоллаҕынан көмө буолан бу биһиэхэ автотранспорт предоставляйдыр, онтугар улахан махтанабыт, бу билигин үгүмүтүнэн кэлэр, онно онно да уолаттар билигин бараннар заявкалан туран кэллэхтэрэ диэн. Былырыын кулун тутар ыйга хоруона хамсыгын долгунугар волонтердарга улахан эппиэтинэс сүктэриллибитэ. Ыарыы дьаҥ сатыылаан алта уонтан үһэ саастаах дьон дьиэҕэ хааччахтанар кэмнэригэр маны тэҥэ бэйэ кыаҕынан кыайан таһырдьа тахсыбат кыһалҕалаах дьоҥҥо биир маҥнайгынан волонтердар тиийбиттэрэ. Билигин сымыыт ыларбыт обед уонна сливочный арыы. 31 дробь 1 бу социальный дьиэ олороллор. Мука акаастаабыттар хлеб бездрожжевой арыы российскай уонна мааны крупа. Тимофейдаах Александр бу икки аадырыска сайаапканан бородуукта хомуйаннар дьэ билигин хаһаайдарыгар тиэрдэн биэриэхтэрэ. Бу курдук куорат иһинэн күннэтэ 10-20 волонтер дьон сакааһын атыылаһан түргэнник аадырыска тириэрдэр соруктаах. Волонтердарга постоянно делают. Закрепленные. Здравствуйте. Манна хайын көһөн кэлбиппит. Олоххо быраатылар быйыл олоробут. Оҕолорбут олорор. Өссө төгүл кыайбыттарыгар үөрүү-көтүү. Ол иһин өссө үчүгэйдик үлэлээтилэр диэн. Биһиэхэ олох наадалаах оҕолор. Медик-волонтердарбыт «Мы вместе» норуоттар икки ардыларынааҕы гражданскай форум иитинэн ыытыллыбыт Россиятааҕы күрэх бастыҥ регионнааҕы салаатынан ааттанна. Аны үчүгэй көрдөрүүлээх волонтердар Владимир Путинтан уонна олохтоох правительствоттан махтал суруктары туттулар. Топ коронавирус халымыта ааспыт сылга бастыга волната, онно боллаана ырыа халымытар кин билбэк куотох ырыта бары куттанан баран олорбуттара дьиэлэригэр өйдүүбүт поди бары. Ол кэмҥэ боллаҕына акция халымыта мы вместе республиканский волонтерский корпус ону боллаҕына бэһинчи сүүсчэ киһи бастаан баара. Ол көнтөн элбээн-элбээн хаста тыынчы киһи буолбуппут уонна күн аайы заявка толорор этибит. Акциям бастакы этэ, миэхэ ол иннинэ волонтерствонан дьарыктамматаҕым, ол кэнниттэн постоянно активно волонтерствонан дьарыктанар буолбутум. Элбэх акция кыттыбытым. Вот, а так ким биир буоллаҕына хаамай вот улахан үлэбит туох буолла. Республиканский волонтерский корпус баччааҥы дьарыктана сылдьабыт. Холобур, Россия үрдүнэн буоллаҕына биһиги корпуспут буоллаҕына тохтообокко үлэлии сылдьар. Атын регионнар тохтуу сылдьыбыттара, биир регион биир да күн тохтооботоҕо. Ыччат ыра санаатынан кынаттанан дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөр баҕатынан биир-биэс төлөбүрэ суох волонтердар улахан хамсааһыннарын үтүө дьыалатын салҕыыр аналлаах күннэтэ кыһалҕалаахтарга күүс-көмө буолар. Юргена Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Баҕа өттүнэн үлэлиир-хамныыр биһиги волонтердарга итии истиҥ тиэрдэбит, кырдьык даҕаны эһиги сыралаах үлэҕит бу кырдьаҕас аҕа саастаах дьоҥҥо көмөлөһөргүт туох даҕаны оттон үйэлэргэ сүппэт аатырар эһиги үтүө дьыалаҕыт буолар. Оннук үтүө үтүөнэн сүүс төгүл эргийэн кэлэр диэн мээнэҕэ этиллибэт. Онон бу курдук үтүөлэ, үтүө санаалаах буоларгытыгар биһиги көрөөччүбүтүгэр баҕарабыт. 894 279 22 62 диэн WhatsApp нүөмэргэ Эһиги илдьиккэ кэлэр, олус үчүгэй хаартыскалаах, ону эмэ көрүөхэйиҥ, эдьиийбитин Анна Михайловнаны 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх күҥүнэн идэтик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт бары кэрэни, үтүөнү, таптыыбыт, сыллыыбыт Уус Алдан Хомустааҕыттан аймахтарын бүгүн сырда Анна Михайловнаҕа бу курдук эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Наһаа үчүгэйдээт, хобу киһи сырда утуйан турар. Уонна бу күөх экрана саха телевидениетин көрө олорор. Астына дуоһуйа өссө билимэнник Анна Михайловна чэйдии олорор буолуохтаах, хата уонна эмискэ бэйэтин хааскатын соһуйан бааллахтарына чачайбыт да буолуон Эбэтэр билэр бу дьүөгэлэрэ, аймахтара көрбүт буолуохтарын сөп уонна оннан кэбиспит буоллахтарына кинини отун эҕэрдэлииллэр буоллаҕа дьэ бу эҕэрдэни көрөн олороннор да. Оннук аһатты мен хобur бэйэм хаартыскабын оннук көрдөхпүн олох. Соһуйан. Соһуйуом этэ олох. Ото дьэ Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ син биир бээтин тиһигин быспат. Бу нэдиэлэҕэ эмиэ куоластааһын буола турар аҕыс номинант. Ол курдук эһиги Инстаграм ситимигэр киирэҥҥит Тэтим радио диэн аккаунҥа киирдэххитинэ сөбүлүү көрбүт ырыаҕытыгар сүрэҕи баттыаххытын сөп. Бу аайта бу төлөпүөнүгэр эһиэхэ анаан көрдөрөр. Бу маннык өттүнэн Тэтим радио Инстаграмыгар киирэҕит. Уонна дьэ дьэ сөбүлүүр ырыаҕыт баттаан бараҥыт сөбүлээтэххитинэ сүрэх ылан баттаан биһэҕит. Уонна ол сүрэххиттэн эһиги өссө ырыалаах диэ. Бу наһаа үчүгэй ырыалары бу сырыыга киллэрбиттэр, бу номинаннары көрөбүт. Уонна бу биир интэриэһинэй баары баара эбит Бу ону хаҥа көрдүм эми. Үчүгэй баайдык. Интэриэһинэй баарылаах дии. Олох ураты баай ааттаах, бile хас биирдии саха киһитигэр чугас соҕус ааттаах. Ким диэн ааттаах буолуой? Павел Пинигин диэн. Дьэ, олох олимпийскай чемпион курдук ааттаах. Ити курдук оттон дьэ үрдэл саха ырыатын бириэмэтигэр кимнээх киирбиттэрэ билиҥ сиһилии билсиэххэ. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Бэһис бөлөххө киирдилэр. Дьол тааһа Кирилл Матвеев. Хаянда кердере кем керди табылла барыта. Сандарха Угуяр артыгын булбукка арылхай Қарғы сурук, Мишиллей. Мені қарға қалларбыт, сурукпун көрөммүн, таптырбын таяры, иедеңин, итием ичкере сырдаңын, иейигин хардары, Икки сүрэх Розалина Файрушина уонна Сахамин. Күн ахсын Флоу уонна Айыстан. Арыябын кинигени курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыр жиктигин Тайылы баттабырын эбиккин Хас күн ахсын мин Арыябын кинигени курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыр жиктигин Эрэллээх эркин Катя Алексеева Готовцева. Напиши, Павел Пинигин. Суруй сурук күн меха Берем сүрәхпін ехе Халыққа манна биһи Жоллох болох бутеккен Таптабат болын суруй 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 Бахар барда сүрәккә умулар умулар Эйиэхэ ыйдаҥа Ксения Василий Татариновтар. Ыллатар аналын тугар Сыпсырдык чаранын Алтыны ыйдаҥа ардагар Таптыгыр ыктыра сыранын Ыллатар аналын тугар У Долгуннуран, Эрхан Попов. Үрдэл 2001 национальный музыкальный бириэмийэ генеральный спонсора Аргыс кредит, кредитный потребительский кооператив. Куоластааһын Тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Напиши, напиши, напиши Журикотын потуши, потуши, потуши Ити курдук Үрдэл национальный музыкальный бириэмийэ номинаннарын кыттыылаахтарын кытта билистибит. Онуттан дьэ сөбүлүүр ырыаҕытыгар Тэтим радио диэн аккаунҥа киирэҥҥит куоластаары. Онтон бүгүн бээтинсэ улаата өрөбүллэргэ киһи астына дуоһуйа дьиэҕэ сытан чуумпуран баран бэйэтин сайыннарарга болҕомто уурар уонна биллэн турар кинигэлэри ааҕар. Бүгүн биһиги айар кинигэ кыһатын хонуннарын эмиэ билсиэхпит. Бу биһиэхэ тоһуннары өрүү да буларын курдук сиһилии билиһиннэрэ кэллэ Нюргиана Павлова. Бу айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Нюргиана Түһэсэтин. Оттон дьэ биһи билэбитинэн эһиэхэ акция бөҕөтө буола турар. Мин булаҕынаамасан акциям туһунан кэпсиэм. Хас биирдии киһи ахсынньы алтыс күнүттэн тохсунньу уон алтыс күнүгэр диэри 2500 сууммаҕа кинигэ атыластаҕына биһиэхэ 100 тыһыынча холкуобай сүүйэн сөп. Уонна буллаҕына атын наһаа үчүгэй бириистэри биһиги биһиги бэлэхтиигит. Бэлэхтиибит аха. Биһи буолбакка биһиги партнердарбыт бэлэхтииллэр. Ол буоллаҕына Саха булт түүлээхтэн, тирииттэн оҥорон таһаарар тэрилтэ Якутиан Брендс диэн саха бастыҥ уустарын, быһахтарын, сувенирдарын атылыыр маҕаһыын, Хоту Тент компания гарааһы, балаакканы уонна да атын үлэ-хамнаска, булка-алка туһалаах бородуукт Бородуукталары оҥорон таһаарар тэрилтэ. Хоту дойду балыгын, балык бары көрүҥүн Карасик диэн маҕаһыын, атылыыр дэлэй минньигэс астаах үөллээх Тотохана ресторан, Мед Экспресс медицина киинэ үрдүк таһымнаах быраастар быраастардаах удамыр сыаналаах клиника, ортопедическай уонна да атын доруобуйаҕа сыһыаннаах табаардар Нотта Бена диэн компания Учись играй оҕону сайыннарар сыаллаах оонньуурдары уонна үөрэнэр тэриллэри атылыыр маҕаһыын биһиги партнердарбыт буолаллар. Онон бары биһиги конкурспутугар кэлэн кыттын. Айарга тон ити айар инстаграмга киидэхэ сиһили билсиэххэ Айар инстаграмыгар ayar.ru диэн инстаграмҥа баҕаласта киирин, онно буллаҕына сиһилии билсиһин. Дьоно түнүргэни биһиэхэ дьаһар саҥа кинигэлэрдээх кэлэн олоро. Саҥа кинигэлэрдээх кэлэн олоробун. Миэхэ бу кинигэлэри сабыс саҥа биэрдилэр һэ. Аан бастакынан бу халандар буолар. Оҕону сайыннарар халандар, сүбэлэр, сорудахтар уонна көмө планнара диэн һэ. Смарт халандар. Смарт халандар диэн Бу оҕолорго хаҥа ардыы маннык халандаар оҥоһуллар. Инник саҥардыы халандаар. Көрүҥ эрэ бу. Сарсыарда эрдэ тур барыта сүбэ сүбэлэрдээх эбит бу. Уонна бу хаамай сүрүнэ диэн планнар Планныгын буллаҕач. Оҕо туу кыныахтааҕын, инне чөй баа сүбэлэрдээх. Айылҕаны харыстаа, тиискин холобура суун диэн. Добутун Бастакы кылааска да барааччыларга олус туһалаах буолар буоллаҕа дии. Доруобуйаҕа буортулаах астар диэн хадалла барыта үчүгэй уруһуйдаммыттар. Батта киһи Доруобуйаҕа туһалаах астар диэн. Киһи туһанан сөптөөх халандаар эбитчи. Барыгытыгар наадалаах наачуйа халандар таҕыста. Дьэрэ. Аха, якутский язык в картинках диэн маннык кинигesi. Бу буллаҕына саха тылын билигин үөрэтэргэ наһааналаах оҕоҕо даҕаны, улахан киһиэхэ даҕаны, манна нууччалыы, сахалыы үчүгэй баҕайы Манна кинигэ таҕыста халыҥ. Дьэркээн уруһуйдардаах. Онон саха тылбытын бары үөрэтиэххэ. Художниктар уруһуйдулар дии. Бу биһиги кыра эрдэхпититтэн маннык кинигэҕэ уруһуйдар баччааҥҥы диэри эмиэ хаалан хаалаллара үчүгэй баайы дии уруһуйдаах. Билиҥҥи кэмҥэ наһаа туһалаах. Бары нуччалыы саҥарар буолан эрэллэр. Ол иһин дьэ тоҕус төгүл тоҕо буолбатын курдук бу маннык көттөн дьэ саха тылын үөрэтэр кинигэлэри биһи биэриэхпитин сөп уонна түмүн көрдөхпүн арааһа тоҕуһун ааһан онус тоҕону булан аҕалбыккын диэн. Бу көрүҥ көрүҥ эрэ холобура улахан сүгэ, өссө нууччалыы быһаарылаах. Үчүгэй тутар тугут. Хороший олененок диэн. Бай. Бартанник уруһуйдаах эбит. Аха, тоҕус гүл тоҕус диэбит кытылы бу онус тоҕо диэн саҥа кинигэни аҕаллым. Бу Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйанан аатынан Харбалаах орто оскуолатын алын кылааһын Иванова учуутал тоҕус түгүл тоҕус диэн кинигэни Амма Чыкыйын оҕолоругар аахтаран баран кылааһын үөрэнээччилэригэр кэпсээн суруттарар эбит. Онно буллаҕына тоҕо онус диэн конкурс тэрийэллэр эбит. Ол конкурс буллаҕына наһаа оҕолор сөбүлээн оонньуур конкурстара буолан бу конкурһу улуус үрдүнэн уонна улуус эрэ буолбакка республикабыт үрдүнэн буллаҕына улахан тэрээһин ыыталлар эбит конкурса. Онно бу Оҕолор бэйэлэрин айымньылара сылдьаллар. Бэйэлэрин хуруйбут айымньылара хаамай үчүгэй айымньылар кирдилэр манна манна ааҕын оҕолор Дьэ, онус тоҕо ханна баарын биһиги мантан билиэхпитин сөп. Оҕо бэйэтэ суруйбут айымньыта, оттон оҕоҕо быдан чугас буолар буолаа Бу кинигэ буллаҕына народнай суруйааччы Амма Аччыгай 115 сылыгар аналан таҕыста. Дьэ, онон онус тоҕобутун аны булан ыллыбыт айар кинигэ кыһатыттан. Онуттан биһиги дьэ кистэлэҥ күүстээх күннэй туһунан кинигэ. Бу буллаҕына барымаҕыыннарбытыгар хаҥа таххыбытыгар атылаан кэбиспиттэр һээп. Онон бу өссө түгүл таҕыста диэн этэбин. Хаттаан таһаардыбыт. Ааҕааччылар көрдөһүүлэринэн булар буллаҕа дии. Олус наһаа интэриэһинэй кэпсэтии бу Талбан биэриигэ тахсыбыта. Ол Талбан биэрииттэн сиэттэрэн бу айар кинигэ кыһатын нөҥүө саҥа кинигэ күн сирин көрөн Күннэй Кардашевская туһунан дии. Бу Любовь Львовна бэйэтэ кэпсиириттэн бу олоҕуран хоруллубут кинигэ буолар. Онон бу кинигэттэн чахчы таасын кытары түмүктэнэн хаалбыта дии. Онон бу кинигэни биһиги дьэ Көрүҥ бу өссө манан таҕыста. Хаартыскалардаах эбит бу. Бу дьиэ кэргэнин доҕотторуун кытары. Олоҕуттан. Бэйэтэ уруһуйдуур игин бу. Дьэ бу кини күлүм гынан ааспыт олоҕун туһунан силиһилдэтэр Күннэй кистэлэҥ олоҕо диэн кинигэни бу айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыттан эһигилиэххитин сөп. Нүргээни бүгүн хасыда биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Акцияҕа кыттаргытын көрөөччүбүт эмиэ умнумаҥ ayar.ru диэн инстаграм сирэйгэ. булаарыҥ. Оннук. Онтон бүгүҥҥү бээтинсэтээҕи таһаарыыга биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал, элбэҕи саҥаны билбиккэ буолуо диэн эрэнэбит. Онуттан сарсын хассыарда субуотаҕа биһиги эмиэ эһигинниин бииргэ буолуохпут. Хассыарда сэттэ чаастан холбоноргутун умнумаҥ, онтон киэһэ сэттэ чааска, 12 чаас буола баран дии. Аны бу студияҕа биһиги аһаҕас эфиргэ үҥкүүлүөхпүт. Онтон сотору кэминэн саха ставата суох биэриини көрөөрүҥ, көтүтүмэҥ, бииргэ буолбуккутугар махтал, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.